Bhuel, is cuma anois cad atá déanta acu sna cluichí go dtí seo, braitheann gach aon rud ar na 60 nóimeataí imeartha atá romhainn. Focal uaitse, a Dhónaill, cé a bhuafaidh? Bhuel, má imríonn siad chomh maith agus is féidir is dócha, tá an potential ag Baile Átha an Rí an ceann seo a bhuachaint ach ní bheadh fhios agat. Ok, alright. Bhuel, leis an nuacht go léir fés na foirne, seo bhur dtráchtairí, Mac Dara Mac Donncha agus Ger Loughnane. Ní hamháin go bhfuil an cúigear céanna ag dul chun páirce is a rinne anuraidh do Bhaile Átha an Rí, ach bhí triúr díobh ag imirt dóibh i 1997 nuair a bhuaigh siad Corn Tommy Moore don gcéad uair. Siad David Donoghue agus Dónal Moran an t-aon bheirt nár thosaigh an lá sin. Tá scil, cumas agus taithí ó cheann ceann na páirce sa bhfoireann seo agus seisear díobh a d'imir le Gaillimh i gcluiche leathcheannais na hÉireann anuraidh, Michael Crimmins, an triúr sa líne leathchúil, Joe Rabbitte agus, ar ndóigh, Eugene Cloonan. Is í seo an chéad uair riamh ag an nGráig imirt i gcluiche ceannais na gclub agus tá an fhoireann chéanna acu is a bhuail Droichead Abhann Áth Gcearnaigh san athimirt coicís ó shin i Stáid Semple. Féach ar na tosaithe atá acu. Ceathrar díobh a bhfuil bonn sinsir uile-Éireann acu agus níl aon cháil ar an mbeirt eile ach an oiread, Micheál Hyne agus Tomás Dermody. Ainneoin na huimhreacha, beidh Denis Byrne sa líne leath-tosach ar dheis, Michael Hyne sa líne leath-tosach ar chlé agus Tomás Dermody mar lántosach. Inniu anseo liom sa mbosca tá Ger Loughnane. Ger, is dócha an chéad rud le tabhairt faoi deara, Tá an slua i bhfad níos lú inniu. Tá sé i bhfad níos lú ná mar a bheadh sé dá mbeadh sé ar siúl ar Lá 'le Pádraig ach is cuma leis an dá fhoireann faoi sin. Tá siad anseo chun Craobh na hÉireann a bhuachaint agus tá a meon dírithe air sin agus ní bhacfaidh siad leis an slua. Anois, tá a fhios againn go léir go bhfuil neart taithí ag Baile Átha an Rí. Tá cúigear de mhuintir na Gráige, agus cuid is mó díobh sin ag imirt sna fir cúil, nár imir riamh i bPáirc an Chrócaigh cheana. An dóigh leat go mbeidh tionchar aige sin air? Ní dóigh liom go mbeidh, mar is breá le gach. Gach imreoir imirt i bPáirc an Chrócaigh agus tá sé mar aidhm ag gach imreoir, go háirithe na himreoirí óige Cill Chainnigh, imirt anseo. Now chomh maith leis sin, tá fairsinge agus leithne Pháirc an Chrócaigh díreach cosúil le Nowlan Park, mar sin tá taithí maith acu ar imirt i bpáirc mar seo, so ní chuirfidh sé as go mór leo. Anois, ag féachaint ar fhoireann Bhaile Átha an Rí, cé hiad na daoine a chaithfidh imirt go maith dóibh má tá siad chun buachaint inniu? Bhuel, caithfidh Eugene Cloonan imirt go maith, caithfidh Joe Rabbitte imirt go maith, chomh maith leis sin na Morans, na tosaithe go háirithe. Ach sé mo thuairim féin ná go mbeidh an-tionchar ar fad ag Brian Feeney ar an gcluiche seo. Más féidir leis imirt go maith, smaoinigh anois go bhfuil sé san Iodáil le cúpla mí anuas, níl sé ach tar éis teacht ar ais, tá sé ag imirt in uimhir a sé, an-tionchar ar fad aige ar an gcluiche seo. Bhuel, bhí mé ag caint leis níos túisce agus bhí sé ag rá go bhfuil an aeráid dheas atá ann san Iodáil ag go maith go maith leis an aeráid. Feicfidh muid. Anois, maidir, cad fé Ghráig Bhaile Uí Choileáin? Bhuel, i nGráig tá tosaithe iontacha acu, na Hynes ansin, Denis Byrne, Adrian Ronan, Eddie Brennan. Sílim go mbeidh an-tionchar ar fad ag Eddie mar ag an am seo anuraidh fuair sé dhá chúl agus trí chúilín in aghaidh Tiobraid Árann. Cheap gach éinne go mbeadh sé ina réalta Chill Chainnigh. B'fhéidir go mbeidh. Adrian Ronan ansin acu sa chluiche i gcoinne Droichead Abhann Uí Chearnaigh, bhí sé go hiontach. Tomás Comerford ins na leathchúil, ach go háirithe Eddie O'Dwyer, mar tá dhá bindealán ar Eddie inniu, ceann ar ghlúin amháin agus ceann ar a hamstring. Tá súil againn go léir go n-éireoidh leis an chluiche go léir a imirt. Má éiríonn leis, beidh tionchar mór aige ar an gcluiche. Anois, is fear as an gClár tú, a Ger, agus go tapaidh, cé chomh maith is a bhí Droichead Abhann Áth gCearnaigh i gcomparáid le foirne eile ón gClár? Ní dóigh liom go raibh siad chomh maith leis le Doora Barefield mar shampla, ach ag an am céanna bhí an Ghráig i bhfad níos fearr ná iad agus tá an dá fhoireann is fearr againn anseo inniu. Agus roimh thús an chluiche anois beidh nóiméad ciúnais againn anseo i gcuimhne ar bheirt ógánach a cailleadh go tragóideach le seachtain anuas, sin Gary Buick as Luimneach agus Michael Murphy as an gClár agus ina n-onóir Beidh nóiméad ciúnais againn anseo roimh thús an chluiche agus sin atá díreach á rá ag Pádraig Ó Guthrie anois leis an slua. Anois, a Ger, is díreach sula dtosóidh muid an cluiche, i bhfocal amháin, cé a bhuafas é seo i do thuairim? Bhuel, sílim go mbuafaidh Áth an Rí é ach beidh sé an-chothrom ar fad, ní bheidh mórán eatarthu agus an-chluiche an-shuimiúil ar fad. Tús curtha leis an gcluiche mar sin agus é suimiúil cheana féin go bhfuil athraithe sin go bhfuil Denis Byrne ag imirt sa gcliathán ar chlé is bhí daoine ag súil go n-imreodh sé leis an liathróid dheis, í sin buailte isteach ach í curtha ar fóraoil ansin ag Cathal Moran, an chéad seans curtha amú ag Baile Átha an Rí. Duine den bheirt deartháir ar ndóigh atá ag imirt do Johnny Ronan, an imreoir is sine atá ar an bpáirc inniu. Tá Johnny 38 mbliana d'aois. Bhí mé ag caint lena bhean i rith na seachtaine agus dúirt sí go bhfuil sé, bhí sé chun éirí as cúpla bliain ó shin ach dúirt sí, cinnte, éireoidh sé as i mbliana. Poc amach ag titim i lár na páirce, an chéad ceann faighte ag Eddie Dwyer. An-láidir san aer. Curtha í, curtha léi ag Denis Byrne píosa beag. Brian Higgins ag cur léi ach cloiste do Brendan Keogh. Keogh fad na talún. Tá sé faighte ag Joe Rabbitte. Caithfidh Joe casadh. Trasna na páirce ag Joe ach tá beirt na Gráige ag fanacht léi sin. Faighte ag Paddy O'Dwyer an lánchúlaí. Amach go Pádraig McCloskey, fear a tháinig isteach in áit a dhriothára Tomás nuair a bhris seisean a chois. É sin faighte di, faighte go maith ag Paul Hardiman. Paul Hardiman suas fad na talún. Í faighte ag Cloonan. An choimhlint idir Cloonan agus Paddy Dwyer. Tá an réiteoir ag dul isteach agus tá poc saor bronnta isteach aige ansin. An chéad liathróid ansin a thit idir Cloonan agus Paddy Dwyer, Ger. Bhuel, is suimiúil go bhfuil Denis Byrne ag imirt sa chliathán seo mar is cuimhin leat sa chluiche ceannais, leathcheannais anuraidh, d'imir sé raic ar Paul Hardiman agus tá Paul Hardiman tar éis an breith ar an liathróid sin é isteach go dtí Eugene Cloonan, poc saor d'Áth an Rí. Bhuel, cinnte, seans ag Cloonan an chéad scór a fháil anseo. An fear a rinne scrios ceart ar Dhún Lathaí sa gcluiche leathcheannais. Dar leis go leor leor scóranna a fháil. Chuir mé ceist ar chathaoirleach an chlub céard a tharlódh dá gcoinneofaí Eugene Cloonan ciúin. Ní raibh sé in ann mé a fhreagairt. Tá sí buailte ag Cloonan agus í buailte thar an trasnán, an chéad scór faighte againn anseo. Nóiméad is trí ceathrú caite i bPáirc an Chrócaigh, cluiche ceannais na gclub i mbliain 2001 agus tá Baile Átha an Rí imithe chun tosaigh. Níl mórán sa tír, Ger, atá níos fearr ná Cloonan ag tógáil pocanna saora. Bhuel níl, agus féach mar atá sé ag imirt. Tá sé istigh ansin leis féin sa líne 21 slat. É sin faighte ag Joe Rabbitte. Anois tá Pat Higgins ag obair dó, seans ag Rabbitte í a bhualadh í féin, b'fhéidir í buailte ard ag Rabbitte agus í buailte ar chlé ag Rabbitte, an dara ceann curtha amú ag Baile Átha an Rí. An líne lántosach atá ag Áth an Rí, tá siad ag imirt amach i bhfad ón chúl agus. Nuair a smaoiníonn tú go bhfuil an ghaoth leo, níl aon chiall leis sin in aon chor. I lár na páirce. Faighte ag Alan Hyne. Alan Hyne blocáilte, blocáilte go maith ag Cathal Moran. Pat Higgins ar ais ag Cathal Moran arís. Seans ag Moran anois ar scór b'fhéidir tá Johnny Butler ag tabhairt faoi. An-imirt ag Cathal Moran chun éalú uaidh. Anois an pas seo go dtí a dheartháir Dónal. Buailte sin ag Dónal. Stoptha agus an-bhloc ar fad. Déanta ansin ag Paddy Dwyer agus is maith an job gur dhein sé mar cheapfainn go raibh cúl i gceist. Amach anseo agus í buailte sin ag James Young ach an feall déanta ag Pat Higgins ar James Young. Bhí an-seans ansin Ger ar chúl. Bhuel, bhí éacht déanta ag Paddy Dwyer ansin. An-bhlocáil ar fad ó Paddy Dwyer. Moran ag teacht isteach anseo, caitheann sé é go dtí a dheartháir, seans iontach ach sábhálann, caitheann Paddy O'Dwyer é féin i dtreo na liathróide, sábhálann sé é agus é glanta amach. Johnny Butler, más ea, fear atá ag imirt ar fheabhas ar fad don Ghráig Bhaile Uí Chaoláin sa gcomórtas seo, í buailte aige. Ag titim isteach an chéad seans ag Feeney agus an chéad liathróid faighte ag Feeney agus í glanta amach aige, glanta amach thar an taobhlíne. Anois, ar ndóigh, ní haon rud nua do Bhaile Átha an Rí imreoirí a bheith as baile mar cúpla bliain ó shin, 1997, bhíodh Brendan Keogh ag teacht níos faide ná Brian Feeney, go deimhin, bhíodh sé sin ag teacht ón Rúis agus fiú bliain eile ansin bhíodh Michael Crimmins ag teacht ón mBreatain Bhig. Poc sleasa mar sin. Agus tá Micheál Hyne ag teacht amach anois. Más cuimhin leat, Ger, fuaireadar seo dhá chúilín ó phoc sleasa sa gcluiche athimeartha. Fuair siad agus timpeall ó 30 nó 40 slat nó tá an ceann seo an-fhada ón chúl agus ní dóigh linn go rachaidh sé chomh fada leis an gcúl. Micheál Hyne, ionsaí sin isteach. Faighte ag Brian Higgins, titeann sí uaidh. Bhí Higgins ag cur á cur amach, beirt as an nGráig ag teacht amach. Amháin de sin is ea Eddie Brennan. Eddie ag gearradh isteach, seans aige ar chúilín, í buailte ard ag Eddie Brennan, í buailte cruinn ag Eddie Brennan agus tá na foirne cothrom anseo i bPáirc an Chrócaigh. Bhuel, bhíomar ag caint faoi Eddie roimh an gcluiche. Seans go mbeidh an-tionchar ar fad aige ar an gcluiche seo. Sin cúilín iontach uaidh. É ag teacht isteach óna lámh dheis. Is breá leis é a bhualadh óna lámh chlé. Bhuail sé é óna lámh dheis agus cúilín an-mhaith a bhí ann. Mar sin, an chéad phoc amach anois ag Michael Crimmins agus gach seans go gcuirfidh sé é anuas ar Joe Rabbitte. Bhuel, bhréagnaigh sé mé. Ní dhearna sé sin, buailte Pat Higgins ag dul. Í faighte ag Donal Moran. Donal Moran ag gearradh amach ar taobh, tá sí fós aige, an-luas ag Donal Moran, bhuel imithe rófhada agus í stoptha, stoptha go maith ag Paddy Dwyer, Paddy Dwyer ag imirt ar fheabhas ag tús an chluiche seo. Tá Donal Moran sínte ansin ach tá an liathróid fós, bhuel ar deireadh tá an liathróid ag Eddie Dwyer, thug sé cheithre iarracht air í a ardú. Slua Bhaile Átha an Rí an-mhíshásta le céard a tharla ansin. Brian Higgins siar an clúdú. Faighte poc saor isteach bronnta ansin agus muintir Bhaile Átha an Rí thar a bheith míshásta anois a deir. Tamall ó shin ansin tá Donal Moran tá sé éirithe arís ach bhí sé sínte. Bhuel bhí sé sínte ceart go leor ach Paddy Dwyer ansin arís, blocáil iontach, an liathróid glanta aige agus anois tá poc saor ag an Ghráig thíos ar an líne 21 slat. Agus Adrian Ronan a thógfas é seo. Fear eile atá thar a bheith cruinn ó phocanna saora. Seans aige an Ghráig a chur chun tosaigh. An pháirc, Ger, bhí muid amuigh ar an bpáirc roimh an chluiche, tá sí in an-staid ar fad. Bhuel, tá sé níos fearr ná mar a mbeadh sé i mí Iúil nó mí Lúnasa. Tá sé go hiontach ar fad. Cúilín eile ansin ag Adrian Ronan. An ceann sin scóráilte ag Adrian, a chéad scór faighte aige siúd agus cuireann sé an Ghráig Baile Uí Choileáin chun tosaigh. Michael Crimmins. 7 mbliana fichead atá sé, is innealtóir é. Cúl báire na Gaillimhe, ar ndóigh, chomh maith le cúl báire Bhaile Átha an Rí. Agus an ceann seo titim anuas ar Rabbitte. Ach í caillte ag Rabbitte, faighte ag Brendan Keogh. Keogh ag tarraingt fad na talún. Stoptha arís ag Cahill ach Paddy Dwyer, bhuel, má leanann sé mar seo, Ger, gheobhaidh sé laoch na himeartha. Leis an titim agus í faighte ag Eddie Brennan. Brennan ag gearradh isteach, tá Keogh taobh thiar de, tarraingíonn Eamon Keogh siar é. Ach b'fhéidir, Ger, dá mbeadh scaoilte leis go mbeadh cúl aige. Bhuel, stop Johnny McDonald ansin é, níl fhios agam cén fáth, ach Eddie Brennan, tá na cosa aige ar Eamon Keogh. Tá Eamon ag dul in aois. Imreoir iontach i mo thuairim is ea Eddie Brennan. Tá tosú an-mhaith déanta ar fad aige agus is dócha go mbeidh cúilín eile againn anseo don Ghráig. An-chóngarach don áit ina thóg sé an poc saor deireanach. Adrian Ronan. Agus é sin déanta go deimhin, curtha thar an trasnán. An dara poc saor aige sin agus anois tá trí chúilín ag an Ghráig Baile Uí Choileáin, ceann amháin ag Baile Átha an Rí. Is cuimhním siar ar chluiche ceannais Laighean nuair a d'imir Adrian Ronan ar fheabhas ar fad ó na pocanna saora. Ba é a choinnigh sa gcluiche iad ar feadh i bhfad. Crimmins leis an bpoc amach agus é suimiúil anois ón dtrí poc amach go bhfuil siad go léir curtha trasna an líne leath-tosach aige. Sin curtha isteach aige. Joe Rabbitte ag iarraidh smacht ach stoptha ag Alan Hyne. Alan Hyne á scuabadh amach. Micheál Hyne agus Brian Higgins. Faighte ag Higgins ar an dara iarracht. Agus feall déanta ag Alan Hyne air. Sé Brian Feeney a thógfas é seo. Tá sé luath, Ger, fós, an bhfeiceann tú aon rud? Bhuel, tá sé luath fós, ach tosú iontach ar fad leis an gcluiche seo. Cluiche an-bhríomhar ar fad atá ann. Titim idir Clune agus Paddy Dwyer. Tá ag Cathal Moran. Seans ag Cathal Moran í buailte, í buailte ard ag Moran agus í buailte thar an trasnán ag Cathal, Donal Moran ba chóir dom rá. Donal Moran a fuair é sin. Laghdaíonn an bearna, 3 chúilín go péire. Bhuel, ana-shuimiúil ar fad. Ó na pocanna amach go léir atá ag Áth an Rí, níor rug ceann des na leath-tosaigh fós ar cheann des na pocanna sin agus níor tháinig ach ceann amháin i dtreo Joe Rabbitte fós. Brendan Keogh fad na talún, Pat Higgins ag iarraidh cur léithe le Donal Moran. Eugene Cloonan ag teacht amach beagán níos faide b'fhéidir ná mar a thagann de ghnáth. Tá sí fós ag Cloonan. Tá sé casadh sin buailte aige, bhfuil sí imithe ar chlé, tá sí imithe thar an trasnán, scór iontach ag Eugene Cloonan. Bhuel, nach iontach an imreoir é seo. Taobh amuigh de DJ Carey, níl aon tosaí sa tír níos fearr ná é. Óna lámh chlé ansin, díreach in aice leis an taobhlíne, an liathróid thar an trasnán. Bhuel, scór iontach go deo agus leis na Paddy Dwyer na chéad chúpla coimhlint a bhuachaint istigh i mbéal an chúil, tháinig Eugene amach is d'éirigh leis an cúilín sin a fháil. Feall eile déanta ar Dhónal Moran agus nach fada amach atá Eugene Cloonan ag teacht chun í seo a thógáil. Tá gan amhras, agus an líne leathchúil atá ag Áth an Rí, Brian Higgins, Brian Feeney agus Paul Hardiman, tá an lámh uachtar acu go dtí seo ar leath-tosaigh an Ghráig. Déarfainn ansin go raibh bhuel imreoirí Bhaile Átha an Rí ag iarraidh cúpla slat a ghoid agus fiú an áit a bhfuil Eugene ag tógáil an poc saor sin, sílim, Ger, go bhfuil cúpla slat tógtha aige. Níor déanadh an feall ansin. Tá sé díreach ar líne 65 féin. Sin buailte aige, cinnte, tá sí sách fada, bhfuil sí go maith, tá sí curtha ar dheis aige, sin an tríú iarracht atá curtha amú ag Baile Átha an Rí. Na foirne cothrom anseo, beagnach 10 nóiméad imeartha againn agus an slua ag líonadh anois de réir a chéile, tá an slua ag teacht isteach, b'fhéidir go roinnt de lucht leanta Raonaithe Nemo agus Crois Mhic Lionnain, nach bhfuil siad go léir tagtha go fóill. Micheál Hyne le Joe Rabbitte. Rabbitte suas an taobh go Pat Higgins. Í faighte ag Higgins. Anois bhfuil seans aige ar scór. Í buailte ag Pat Higgins agus í buailte thar an trasnán ag Pat Higgins. An t-imreoir is sine atá ag imirt ar fhoireann Bhaile Átha an Rí. Bhuel, rud ana-shuimiúil atá déanta ag Áth an Rí, tá Dónal Ó Móráin ag imirt i lár na páirce, so tá triúr acu i lár na páirce, níl ach beirt acu anois sa líne leath-tosaigh agus triúr sa líne lán-tosaigh agus tá sé, tá rudaí ag dul ar aghaidh go maith i gcomhair Áth an Rí faoi láthair. Is cuimhin liom anuraidh, an uair cluiche ceannais idir iad féin agus Naomh Seosamh, bhí sé cosúil le ficheall ar feadh tamaill, bhí go leor teaictice á úsáid ag an dá fhoireann. An poc isteach bronnta ag an réiteoir Johnny McDonald as Tiobraid Árann. Ag fanacht anseo leis an liathróid. Is é Denis Byrne atá chun í seo a thógáil. Ciúin go maith, Ger, go fóilleach. Ciúin go maith. Tar éis an chéad chúig nóiméad bhí sé an-bhríomhar ar fad. Tá sé, tá sé imithe an-chiúin anois ach ní fhanfaidh sé mar sin rófhada, déarfainn. Sin buailte go híseal aige, droch-cheann ag Denis Byrne agus í faighte ag Paul Hardiman, curtha ar ais le hús mar a deir siad. Buailte isteach aige sin go David Donoghue. David Donoghue, pas láimhe ach ní hé an ceann is fearr a thug sé riamh do Donal Moran. Í faighte ar ais ag Eddie Dwyer. Pas deas go Denis Byrne. Anois ceann ard ag titim i mbéal an chúil. Brian Higgins ag dul ar ais ach titeann sí uaidh. Tá faighte anseo ag John Hyne, seans ar scór ag John Hyne agus í buailte thar an trasnán ag John Hyne. A chéad scór. Tá siad cothrom arís. Bhuel, caithfidh John Hyne cluiche an-mhór a imirt inniu. Bhí sé ar foireann sinsir Chill Chainnigh anuraidh sa chluiche ceannais na hÉireann. Tá taithí aige, an rud nach bhfuil ag a lán des na daoine eile, agus cúilín iontach aige agus b'fhéidir go dtabharfaidh sé sin misneach dó anois. Poc amach an úsáid Joe Rabbitte. Ní hamháin Joe é, ní hamháin nach bhfághann sé ach déanann sé feall ar Alan Hyne. Tá James Young ag titim ar ais agus tá beirt anois ar Rabbitte pé uair a thagann an poc amach ina threo. An leathchúlaí láir, Tomás Comerford, a thógfas é seo. 9 bliana fichead atá an feirmeoir seo. Í buailte an-ard aige. Brian Feeney ag cur léithe píosa beag. Faighte ag Brian Hanley. Hanley íseal. Pat Higgins. Finally faighte ag Johnny Butler. Titeann sí uaidh arís anois James Young. An-scil ag James Young. Brendan Keogh ag déanamh feall ar Thompson. Tomás Comerford arís a thógfas í seo. Sí b'fhéidir 6, 7 méadar taobh istigh dá líne 65 méadar féin. Í buailte go hard ach í buailte ar dheis. Í curtha amú aige. Bhuel tá James Young agus Eddie Dwyer tosaithe an-mhaith ar fad i lár na páirce don Ghráig. Ní fhacamar mórán fós de Brendan Keogh ná de Brian Hanley. So an lámh uachtar ag an Ghráig i lár na páirce faoi láthair. Brendan leis an bpoc amach. Anuas ar Pat Higgins ar Tomás Comerford. Higgins ag iarraidh cur léithe. Ag clúdú siar. Páidí McCluskey, Paddy Dwyer arís. Paddy Dwyer, deireanach ar Tomás Comerford ag súil leis an bpas deireanach, rinne sé go maith. Í faighte ar ais ag Brian Hanley. Brian Hanley is Eugene Cloonan ansin leis féin. Seans ar chúl ag Cloonan. Ó, bhí an t-ádh leis an tír stoptha ar éigean. Ansin ag Pádraig McCluskey agus cá raibh Paddy O'Dwyer Ger an t-am sin? Bhuel, sin an dara huair go raibh Eugene Cloonan istigh ansin leis féin. Brian Hanley an liathróid isteach anseo. Now ar phioc sé an liathróid den talamh? Sin an cheist anseo. Is dócha nár phioc agus chaith sé é amach do phoc 65 méadar. É sin tógtha go tapaidh. Tógtha go Eugene Cloonan. Bhí gach seans ag Eugene ón gcliathán clé. Í buailte ag Eugene agus í buailte ar dheis aige agus tá ceithre cinn curtha amú ag Baile Átha an Rí. Tá brú uafásach á chur ag an Ghráig ar lánchúl agus leathchúl an Ghráig. ar tosaithe Achonraí agus níl siad ag tabhairt mórán seansanna dóibh faoi láthair. Amach ansin ó Johnny Ronan. Brendan Keogh á fáil ar an dara iarracht. Curtha i leith píosa beag ag Joe Rabbitte. Cathal Moran. Seans ag Cathal í a bhualadh. Tá sé sin buailte aige ach bhfuil í buailte ar dheis aige agus seo galar uaireanta Ger a bhíonns ag foirne na Gaillimhe anseo i bPáirc an Chrócaigh. I bPáirc an Chrócaigh agus go háirithe i gcoinne foirne ó Chill Chainnigh. Sin an galar a bhíonn ag foirne ón Ghaillimh go minic agus tá cóir na gaoithe. Caithfimid smaoineamh go bhfuil cóir na gaoithe ag Achonraí agus tá siad tá siad ag cur a lán des na pocanna sin amú. Leathshlí isteach sa gcéad leath mar sin le Brian Feeney, fear na hIodáile. Denis Byrne fad na talún. É sin blocáilte, blocáilte maith ag John Feeney. Brendan Keogh. Seo an pas ag Keogh. David Donoghue. Isteach go Donal Moran. Seans ag Donal Moran ar scór. Í sin buailte ard ag Donal Moran ach í buailte ar dheis arís agus sé cinn curtha amú ag Baile Átha an Rí agus gan 16 nóiméad caite fós. Bhuel, tá Donal Moran ag imirt ar fheabhas ar fad. Tá sé ag cur roinnt pocanna amú ceart go leor ach tá sé ansin i lár na páirce. Now, féach, tá b'fhéidir go bhfuil fadhb anseo ag an Ghráig. Tá Eddie O'Dwyer. Tá sé ar an dtalamh, tá siad ag féachaint ar a chos agus cailliúint an-mhór ar fad a bheadh ann don Ghráig dá mbeadh ar Eddie imeacht den bpáirc mar bhí sé ag imirt go han-mhaith cé go bhfuil sé gortaithe. Fhios ag gach éinne go bhfuil hamstring, go bhfuil fadhb éigin lena hamstring ansin. Féach ar an ghlúin eile, tá bindealán ar an ghlúin sin go maith ach tá súil ag gach éinne, bhuel tá sé ag éirí ina sheasamh agus áthas ar gach éinne go bhfuil sé ar ais ar an bpáirc arís. Is cuimhin liom Eddie O'Dwyer ag imirt ar fheabhas ar fad i gcluiche ceannais sé bliana is 20 na hÉireann, 1994 a bhí ann, in aghaidh na Gaillimhe, cluiche a himirt sa Tulach Mhór agus b'é a bhuaigh an cluiche sin do Chill Chainnigh ar an lá. An poc amach anois ag Johnny Ronan. Titim arís i lár na páirce. Ross Comerford, leathstoptha ag Pat Higgins. Agus Johnny McDonald ag déanamh cinneadh go gcaithfidh sé isteach í. Níl an. iomáint chomh hoscailte Ger is a bhí sí ag an tús. Níl, níl, níl. Le roinnt tamaill anuas níl. Tá siad go léir ar mhullach a chéile istigh ansin agus níl aon imirt bríomhar ann. Eddie O'Dwyer amach go Denis Byrne. Denis ar an gcliathán, sin an áit a bhíonn sé. Fuair sé go leor scóranna. Titim réidh le cúl, ach í stoptha ag Eamon Keogh. Faighte ag Eamon Keogh, faighte ar ais ag Micheál Hyne. Seans ar scór ag Hyne, blocáilte, blocáilte go maith ag Eamon Keogh. Rinne sé go maith dá bhotún ansin. An titim idir Donal Moran, í faighte ag Donal Moran arís. Donal Moran mar a deir tú, Ger, tá sé ag imirt an-mhaith. Tá sé ag imirt go maith. Tá sé ag imirt i lár na páirce. Níl a fhios ag Pádraig Closaigh cad ba cheart dó a dhéanamh agus a lán den liathróid á fháil ag Donal Moran. Anois Brian Feeney a thógfas í seo. Buailte go hard aige, bhí Dwyer amuigh an t-am sin, Eugene ag fanacht ach ní dheachaigh sí isteach chomh fada leis. Titim idir Micheál Hyne, faighte ag Micheál Hyne. Agus feall déanta ag Brian Higgins ar Mhicheál Hyne. Agus beidh Hyne é féin a thógfas í sé. Í buailte ag Hyne ach ní dóigh liom go ngabhfaidh sí fada go leor. Í titim istigh. Sách éasca ag Michael Crimmins. Joe Rabbitte ag coimhlint. Í faighte ag Joe ar an dara iarracht. Anois tá Cathal Moran ag rith taobh istigh. An pas isteach go Cathal Moran. Seans b'fhéidir ar scór. Paddy Dwyer ag teacht trasna. Gualainn maith tugtha ag Dwyer do Moran. Faighte ar ais. Blocáilte arís ag Paddy Dwyer. Poc 65 méadar. Bhuel, an cluiche atá ag imirt ag Paddy Dwyer, tá sé ar fheabhas ar fad. Donal Moran, an ea? Nó Cathal Moran istigh ansin agus an poc blocáilte arís. Ach bhí na cosa ansin ag Joe Rabbitte ar Micheál Hyne. Thug sé pas iontach ansin do Cathal Moran ach ba cheart do Cathal é a chur thar an trasnán. Bhí sé ag tabhairt faoi chúl, ní bhfuair sé é. Ach Cloonan anois chun an poc a thógáil. 65, gan aon scór feicthe againn le tamall agus ní bheidh scór as sin ach an oiread. Titeann sí íseal, Joe Rabbitte fad fad na talún, í stoptha ag Johnny Ronan. Ó, bhí an t-ádh le Johnny Ronan an t-am sin. Is beag nár chuir sé isteach ina chúl féin í. Bhuel, feicfimid arís é ar ball is dócha. An poc seo, níor éirigh leis é a bhualadh i gceart, poc íseal isteach. Tháinig sé go dtí Johnny. Go Joe Rabbitte, níor fhios go, thit sé ar an talamh agus d'éirigh leis é a chur amach i gcomhair 65, poc 65. Mar sin an dara iarracht ag Eugene. An ceann seo buailte níos airde aige, cé chaoi bhfuil sí sin? Tá sí sin go maith, tá sí thar an trasnán, is an chéad scór le tamall, 20 nóiméad caite anseo againn sa gcéad leath agus scór eile ag Eugene Cloonan, rud a chuireann Baile Átha an Rí chun tosaigh arís, 5 chúilín in aghaidh 4. Brian Higgins, d'fhan sé siar, fuair sé sin, pas deas íseal i dtreo Chathal Moran. An-phíosa cosanta ansin ag James Ryle. Go Micheál Hoyne, Micheál Hoyne ag cur léi isteach sa lár. Rás amach idir John Feeney, buann John Feeney an rás sin agus John Feeney ag cur léi lena chois. Faighte ag Dónal Moran, bhí an chuma ansin gur deineadh feall ar Dhónal Moran. Gerry Keane atá ag rith trasna. Tá sé suntasach nach bhfuil aon rud faighte ag Tomás Darmody go dtí seo, fear a d'imir ar fheabhas ins an dá chluiche in aghaidh Dhroichead Abhann Ó gCearna. Paul Hardiman fad na talún agus an tarraingt ansin ó Phaul Hardiman beagáinín scaoilte. Poc saor eile isteach ag an nGráig. Agus seans b'fhéidir ag Adrian Ronan é seo a thógáil agus an réiteoir Johnny McDonnell ag caint le Paul Hardiman. Agus an cárta buí bronnta aige, sin an chéad chárta buí bronnta ar Paul Hardiman. Seans anois ag Adrian Ronan agus é an-chóngarach don taobhlíne, taobh na láimhe deise. Agus arís titfidh sí i mbéal an chúil, í ag tarraingt, tarraingt ansin, seans ag Éamonn Keogh, cuireann sé amach í. Eddie Brennan faoi bhrú ag beirt, curtha amach ar deireadh ag Brian Higgins, poc sleasa isteach. Agus sé James Young, captaen na foirne, atá ag teacht trasna chun í seo a thógáil. Seans ansin, Ger. Bhuel, bhí sórt seans ansin ach bhí na cosantóirí ansin agus d'éirigh leo é a scuabadh amach thar an taobhlíne. Níl aon imirt oscailte ann, tá triúr, ceathrar, cúigear, uaireanta seisear timpeall an liathróid i gcónaí. Brian Feeney agus feall déanta ar Bhrian Feeney. Féach an slua atá timpeall na liathróide anseo, timpeall deichniúr timpeall é so. Is deacair do aon duine poc saor a fháil ar an liathróid. Slua ag bailiú isteach is ar ndóigh leis na dathanna céanna ag Crois Mhaoilíona agus ag Baile Átha an Rí. Deacair a dhéanamh amach. Sin ag titim anuas ar Rabbitte. Bhfuil sí faighte aige? Cuireann sé léi lena chois. Paddy Dwyer arís. Bhuel cé eile a bheadh istigh ann ach Paddy Dwyer. Ach an bloc blocáilte ag Joe Rabbitte, chomh luath is a dúirt mé, faighte ag Pat Higgins, an-phíosa imeartha ag Pat Higgins, anois beirt, seans aige buailte íseal, ó an-tsábháilt ag Johnny Ronan! Ach taobh istigh ansin, tá beirt acu ag tabhairt amach do Pat Higgins agus bhí seans, má fheicfidh muid arís é b'fhéidir san athimirt, bhí an-seans ar chúl mar bhí beirt taobh istigh. Bhuel tá David Donoghue agus Cathal Moran ar buile ansin le Pat Higgins mar bhí an bheirt acu saor agus dá dtabharfadh sé an liathróid do cheachtar acu bheadh cúl acu. Ach. Thug sé faoi chúl é féin, shábháil Johnny é agus an-shábháil ar fad a bhí ann. Mar sin, Eugene Cloonan, fuair sé ceann tamaillín beag ó shin, poc 65, seo seans eile aige. Í sin buailte go breathnaíonn sí sin go maith agus go deimhin tá sí go maith, tá sí curtha thar an trasnán agus tá bearna de dhá chúilín anois oscailte ag Baile Átha an Rí. 6-4 anois iad sin chun tosaigh. 7 nóiméad fágtha le leath ama. Oh, Brian Higgins ag déanamh thar cinn. Tá feairín beag, tá sé an-láidir san aer. Faighte ag James Young. James faoi bhrú ag Brendan Keogh. Tomás Comerford. Comerford ag déanamh go maith ar an dara iarracht. Isteach í faighte ag Micheál Hoyne. Micheál Hoyne trasna ach bhí an pas rófhada, cheapfainn an t-am sin. Dá dhriotháir John. Tá Brian Higgins ag seasamh roimhe. Leathbhlocáilte ag Brian Higgins. Tá sé a dhóthain. Michael Crimmins ag teacht amach. Crimmins faoi bhrú ag Eddie Brennan agus ceann de na rudaí a bhí ó déanta go maith ag Eddie Brennan ansin. Í faighte ar ais ag Micheál Hoyne. Seo le John Hoyne. Í buailte go hard ag Hoyne. Sin scór iontach ag John Hoyne agus sé Eddie Brennan a chruthaigh an scór sin, Ger. Bhuel, botún déanta ar dtús ag Michael Crimmins. Choimeád sé an liathróid rófhada. Lean Eddie Brennan é, bhlocáil sé é agus ar ais go dtí Hoyne agus Hoyne thar an trasnán. An-bhreith anseo, Ger, ag Brian Higgins. Ó, gan amhras. An-bhreith ar fad. Fear an-bheag ar fad é. Tá sé i bhfad níos lú, tá sé i bhfad níos lú ná Micheál Hoyne. D'éirigh leis breith air. An-bhreith arís ag. Faighte ag Joe Rabbitte agus poc saor isteach agus de réir a chéile tá an sean-teaictic á úsáid ag Baile Átha an Rí anois. Tá siad ag cur níos mó de na pocanna amach anuas ar Rabbitte. Tá ceann nó dhó faighte aige le tamall. Cloonan ag teacht amach arís agus Ger, is dóigh liom, mar a tharlaíonn go minic le cluiche ceannais, níl sé chomh maith b'fhéidir is a bhí súil againn. Níl, níl, go dtí seo fós, níl sé chomh maith. Tá sé an-dúr ar fad. Tá a lán daoine timpeall na liathróide i gcónaí agus gach éinne ag déanamh a ndícheall ach níl aon imeacht oscailte ann fós. Mar sin ag Cloonan. Agus díreach 5 nóiméad roimh leath ama, í sin buailte ag Cloonan agus í buailte thar an trasnán ag Eugene Cloonan. Dhá chúilín chun tosaigh atá Baile Átha an Rí arís. Bhuel, is amaideach an rud é bheith ag tabhairt pocanna saora éasca mar sin d'Áth an Rí mar cuirfidh Eugene Cloonan gach ceann díobh thar an trasnán. Bhuel, Baile Uí Choileáin, is cuimhin, deireadh 97, b'éigean dóibh cluiche a imirt chun iad a choinneáil i ngrád na sinsear i gcoinne Dhún Chaoin. Brian Higgins, Brian Higgins ag déanamh go maith ar Mhícheál Hyne ach í sin faighte ag Hyne. Imigh Keogh istigh agus faoi láthair, Ger, breathnaíonn sé go bhfuil an lámh in uachtar ag fir cúil Bhaile Átha an Rí. Gan amhras, gan amhras, go háirithe Gerry Keane anseo, Brian Feeney, Paul Hardiman, Brian Higgins ag imirt go hiontach. Johnny Butler ag teacht trasna, feall déanta ar Johnny Butler agus sé Cathal Moran a rinne feall air an t-am sin agus ceapaim go mbeidh ainm Chathail ag dul ar nóta an réiteora, bhuel níl, níl sé ach. Bhuel tá an lámh uachtar chomh maith ag na cúlaithe an Ghráig ach tá siad ag tabhairt an iomarca pocanna saora d'Áth an Rí, sin an difríocht atá eatarthu. Johnny Butler, ó droch-cheann ag Johnny Butler agus é suntasach go bhfuil an dá thaobh, go bhfuil cuid de na buillí acu, go bhfuil siad, nach bhfuil siad ró-iontach. Siúd is Moss Comerford ar an ionsaí, triúr as Baile Átha an Rí timpeall air, í fós aige. Brian Higgins, Micheál Hyne, léimt, Brian Hanley, chaill sé an chéad iarracht, James Young ag dul trasna agus Pat Higgins agus cheapfainn go mb'fhéidir gur bhuail an liathróid sin má fheiceann muid anseo san athimirt. Bhuel, ní dóigh liom gur an camán a bhuail é, an liathróid déarfainn a bhuail Denis Byrne, an ea? Agus stop stop Johnny McDonald an cluiche láithreach anois más féidir linn. Ó, breathnaíonn sé gur droch. Tá fuil ag titim ansin. Drochghearradh éadain ag baint ar Denis Byrne ansin anois. An dochtúir amach láithreach agus is dócha, Ger, an ceart ag an réiteoir an cluiche a stopadh láithreach. Ó, rinne sé an rud ceart. Bhí Johnny McDonald, an réiteoir, díreach in aice leis, chonaic sé go raibh buille faighte sa cheann aige agus stop sé an imirt díreach ansin agus rinne sé an rud ceart. Anois, ar ndóigh, ní tharlaíonn sé seo inniu ach sa gcomórtas craoibhe i mbliana, má tharlaíonn sé sin beidh cead ag daoine imreoir a bhaint amach, cóir leighis a chur air agus ionadaí a chur isteach ina áit fé mar a bhíonns againn sa rugbaí. Agus seo thagann an athimirt arís anois. Féach air ansin. Brian Hanley a bhuail é, sea, an liathróid a bhuail san aghaidh é agus bhuail sé go han-dhian ar fad é ach tá Denis ceart go leor, tá sé gortaithe, b'fhéidir go mbeidh air cúpla snaidhm a fháil ag leath ama ach beidh sé in ann leanúint ar aghaidh. Cóir leighis curtha air ansin. Is Johnny McDonagh chun í seo a chaitheamh isteach. Sin é Jim Larry, an fear a mhúin chuile dhuine den bhfoireann. Sin buailte amach ag Brian Hanley. Pat Higgins. Patrick Higgins an dara iarracht. An-phas láimhe isteach go Dónal Moran. Anois, seans ar scór ag Dónal Moran. Í buailte aige cheapfainn go bhfuil sí sin. Cé bhuail sí? Ah, scór iontach ag Dónal Moran! Duine eile, Ger, go dtí seo de na laochra sa gcluiche seo. Bhuel, tá dhá laoch againn sa gcluiche seo, Paddy O'Dwyer don Ghráig agus Dónal, Dónal Ó Móráin do Áth an Rí. Seans aige, daoine ag teacht isteach air ach d'éirigh leis é a chur thar an trasnán agus bhí sé timpeall 50 slat amach ón chúl. Cúilín iontach ar fad. Johnny Ronan ag bogadh amach. Triúr as Baile Átha an Rí ag fanacht, duine amháin díobh sin Brendan Keogh. Brendan Keogh ag iarraidh treo na himeartha a aistriú. Blocáilte, blocáilte go maith ag James Ryle ansin. Ag titim isteach agus Eddie Dwyer imithe isteach mar lántosach, í faighte ag Eddie Dwyer. Tá cúl an-mhaith ag Eddie Dwyer, is an-mheas ag Jim Larry ar a chumas breith uirthi san aer agus. Níl aon dabht, McDonald, ná go bhfuil Eddie Dwyer gortaithe. Sin an fáth go bhfuil istigh mar lánchúl. Agus cé tá imithe? An bhfuil Denis ag imeacht i lár na páirce? Tá. Tá Denis Byrne ag imeacht i lár na páirce. Mar sin, poc saor. Seans ag Adrian Ronan. Bearna a laghdú arís. Í buailte ard ag Adrian. Í buailte thar an trasnán ag Adrian. Tugann sé dhá chúilín eatarthu arís. Muid ag druidim gar go maith go leath ama. Ach an oiread le Cloonan, ní chailleann Adrian mórán pocanna saora ach an oiread. Ní chailleann agus tá gach ceann ana-thábhachtach inniu. Crimmins leis an bpoc amach. Rabbitte ag léimt, níl sí faighte aige. Cathal Moran istigh. Imirt brú ansin agus an poc saor tugtha in aghaidh Joe Rabbitte agus níl Joe róshásta. Ceapaim gur bhuail sé James Young ansin san éadan lena ghualainn. Ach tá James ceart go leor. Denis Byrne leis an bpoc saor. Gerry Keane, leathbhriste maith ag Gerry Keane. Tá Paul Hardiman siar. Bhuel, bhí eagla go mb'fhéidir go mbeadh cúpla cúl ag an nGráig Baile Uí Chaoláin ach go dtí seo ní raibh aon seans ar chúl acu. Seo do Tomás Dermody, fear a bhí an-chiúin go dtí seo, b'fhéidir an chéad iarracht, an cic trasna go John Hynes, John Hynes tar éis imeacht thar dhuine amháin, goal an-chrua faighte aige, an imirt ag leanacht ar aghaidh. Í faighte ag Brian Feeney, Brian Feeney lena lámh amach go Dónal Moore, Dónal Moore an tarraingt cineál deireanach ansin. Seo do Eddie Brennan agus an cluiche ag dúiseacht píosa beag anois le cúpla nóiméad. An-bhlocáil ansin déanta ag Brian Hanley. Trasna na páirce, Micheál Hyne agus Brian Higgins. Bhí an bheirt acu ag déanamh feall ar a chéile ansin. Higgins, cuireann sé amach thar an taobhlíne í. Poc sleasa a bheas isteach ann. Don nGráig Baile Uí Chaoláin. Bhuel, an imirt i bhfad níos fearr ansin. An-chrua ar fad, ní raibh aon seans ag éinne ar an liathróid. Tarraingt an-chrua ón dá thaobh agus blocáil iontach ó na himreoirí go léir. Pat Nally agus níl 's a'm cé chomh sásta is a bheas sé mar bhí seansanna acu ach na sé cinn sin atá curtha amú acu. Anois, Micheál Hyne. Agus cárta buí bronnta ansin ar John Hyne. Is chaite go ndúirt sé rud eicínt. Micheál Hyne chun é seo a bhualadh. Ó, droch-cheann ceart ó Micheál Hyne. B'fhéidir go dtiocfadh rud eicínt ceart as. Ba shleamhna Éamonn Keogh í faighte ag Eddie Brennan. Eddie Brennan ag gearradh isteach go gcúl ach rinne Brian Feeney an-phíosa cosanta ansin go deo. Brendan Keogh. Keogh ruathar aonair. Buailte isteach aige. Rás idir Cloonan agus tá Cloonan goite isteach. Tá sé taobh istigh. Seans ag Cloonan ciceáilte. Bhfuil an feall déanta ach bhfuil sí imithe? Tá sí imithe ar fóraoil. Ó, bhí an-seans ansin díreach roimh leath ama ag Eugene Cloonan. Ach rinne Johnny Ronan, rinne sé an t-aicsean arís. Rinne Johnny Ronan an-mhaith anseo. Léim sé amach as an gcúl. D'éirigh le Eugene Cloonan cos a chur leis ach faraor chuir sé é ar fóraoil. Seacht gcinn curtha amú ag Baile Átha an Rí agus 2 nóiméad de am breise imrithe againn anseo i bPáirc an Chrócaigh. Johnny McDonald, tríd an bhfeadóg Ger, céard a cheapfá anois go dtí seo? Beidh an Ghráig lán sásta leis. Níl siad ach 2 chúilín chun deiridh. Beidh cóir na gaoithe acu sa dara leath. Níl siad ag imirt chomh maith agus a d'imir siad sa chluiche leathcheannais agus súil ag gach éinne go mbeidh an caighdeán níos fearr sa dara leath anois. Bhuel, níl aon dabht faoi sin agus an scór leath ama anseo againn, más ea, Baile Átha an Rí 0-8, An Ghráig Baile Uí Chaoláin 0-6. Mac Dara seasamh taobh liom, Pat Nally, bainisteoir Bhaile Átha an Rí. Pat, at this stage it's very tight in there. What's your reading on it? Yeah, I'd say both teams in actual fact are very, very nervous. We certainly haven't settled into our pattern of play and we can play a lot better than we have in the first half. But nonetheless, we're looking forward to the second half and giving it a hell of a lot more than we're giving it in the first half. Now, you still had 3 or 4 goal chances there. Had you converted 1 or 2 of those, you could be well ahead at this stage, 6 or 7 points. Well, that's in the past. We missed them and we didn't get them, and that's the big thing, and we've got to make up for it in the second half. Any changes planned? No, none as of now. Okay, thanks Pat. Go raibh maith agat. Okay. Sin é mar sin an scéal anseo ag leath am sa chluiche ceannais iomána. Baile Átha an Rí 0-8, An Ghráig Baile Uí Chaoláin 0-6. Fillfimidne fé cheann cúpla nóiméad le hanailís ar an gcéad leath. Ar na cúlaithe ansan sa chéad leath agus thug siad cúpla poc saor an-mhaith ar fad don Ghráig agus dar ndóigh tá fhios ag gach éinne gur minic a thagann foireann so ón nGaillimh agus bíonn siad níos fearr ná an bhfreasúra atá acu, cailleann siad i bPáirc an Chrócaigh. Agus luath chomh maith ansan sara raghaimid ar ais go Mac Dara agus Ger. Tomás Dermody, an laoch mór b'fhéidir a bhí ag an Ghráig Baile Uí Chaoláin sna babhtaí leathcheannais, coinnithe an-chiúin ar fad ag Baile Átha an Rí inniu. Bhuel, i ndáiríre, a Mhichíl, ansan níl aon soláthar ag teacht isteach chuige. Níor tháinig ach liathróid amháin isteach ansan, right, agus bhí sé sin sa chúinne. So, bhí siad i dtrioblóid lár na páirce, tá Denis Byrne imithe amach ann anois agus b'fhéidir go ndéanfadh sé sin difríocht ó lár na páirce because d'fhéadfadh seisean cúilíní d'fháil ó 80 slat amach agus tá Eddie Dwyer curtha isteach ar an leathlíne ar dheis. So, ní bheadh fhios agat. Má bhíonn an liathróid, má bhíonn spás á chruthú ag an Ghráig agus más féidir leo cúpla cúilín d'fháil ag tús an chluiche, ní bheidh fhios agat. Táimid fós ag fanacht anseo le Baile Átha an Rí le teacht amach don dara leath. Is léir go bhfuil Pat Nally, go bhfuil rud nó dhó fós le rá ag Pat. Cad é an treoir a bheadh tugtha agatsa anois do Bhaile Átha an Rí agus don Ghráig ag teacht amach don dara leath? Bhuel, an rud a bhraitheas ag féachaint ar an gcluiche, bhí an dá ghrúpa tosaithe, bhí siad an-chúng ar fad, ní raibh aon spás á chruthú agus an rud a bheadh i gceist agamsa ná é a bhualadh go tapaidh ar an talamh, b'fhéidir amach go dtí na cliatháin agus b'fhéidir an spás a chruthú dóibh féin because go dtí seo bhí, bhí, bhí an mharcáil an-teann ar fad agus bhí sé an-éasca toisc go raibh na tosaithe ag druid isteach chomh mór san. So, an rud a bheadh agam ar, ar, we'd say Baile Átha an Rí ach go háirithe, an spás a chruthú agus an liathróid a chur isteach go tapaidh. Thosnaigh tú le Baile Átha an Rí, tá tú ag fanacht leo? Bhuel, caithfidh mé is dócha, ach ní bheadh ionadh orm má bhuann an Ghráig. Ok, bhuel, táimid fós ag fanacht le Baile Átha an Rí fé mar a deirim ach ní fada go bhfeicfimid iad ar pháirc na himeartha. Ar ais chugainn anois go Ger agus Mac Dara. Bhuel, Ger, is dócha, agus Dónal ansin agus Micheál ag caint, is dócha an chéad rud, ar aontaigh tú leis na rudaí a bhí Dónal a rá ansin? Ó, gan amhras, d'aontaigh go raibh an chuid is mó den imirt ag Áth an Rí, níl aon amhras faoi sin, ach a lán seansanna curtha amú acu agus you know roimh deireadh an chluiche b'fhéidir go mbeidh brón orthu go bhfuil é sin déanta acu. Rud a dúirt Dónal ansin faoi Eugene Cloonan, tá an ceart aige, níl Cloonan ag lorg na liathróide, tá sé ina sheasamh istigh ansin leis féin díreach mar a dhéanfadh fear óg you know nach bhfuil aon taithí aige. Now caithfidh sé dul amach agus caithfidh sé an liathróid a lorg, an liathróid a fháil, an liathróid a smachtú. Caithfidh sé treoracht a thabhairt dos na himreoirí eile atá timpeall air, más mian leis a bheith ina imreoir iontach. Agus tá na scileanna aige, tá gach rud aige, ach uaireanta ní dhéanann sé é ar an lá mór. Rinne sé, agus go deimhin an t-aon uair sa chéad leath, tháinig sé amach, tháinig sé amach anseo go dtí an cliathán in aice linn agus fuair sé cúilín iontach. Bhuel tháinig sé agus taispeánann sé sin na scileanna iontacha agus an cumas atá aige. Ach ní úsáideann sé é i gcónaí. Now b'fhéidir sa dara leath go ndéanfaidh sé é agus caithfidh sé é a dhéanamh mar anois ag leath ama tá gan níl aon amhras ná go bhfuil Áth an Rí i dtrioblóid. You know tá siad i tá tá na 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 lánchúil agus na leathchúil tá an lámh uachtar acu ach na tosaithe níl níl mórán dul chun cinn déanta ag na tosaithe taobh amuigh de Dónal Moran ar ndóigh. Agus tá sé suimiúil chomh maith, Ger, féachaint ar na tosaithe agus an méid cainte agus an méid a bhí scríofa faoi thosaithe na Gráige i rith na seachtaine agus níl ach beirt díobh tar éis scóráil ón imirt agus ceathrar díobh nach bhfuair aon rud ón imirt. Bhuel, sin an rud, you know, agus bhíomar ag súil le cluiche iontach oscailte agus a mhalairt atá ann faoi láthair. Now, deireann a lán daoine nach bhfuil dóthain spáis i bPáirc an Chrócaigh. Tá dóthain spáis ann má úsáideann tú i gceart é ach. Tá, tá a lán, lán ama le dul fós, tá a lán imirt le imirt fós agus súil againn go léir go bhfeicfimid imirt iontach sa dara leath. Bhuel, níl aon dabht faoi sin agus bhí sé suimiúil féachaint gur fhéach, d'fhéach imreoirí na Gráige an-compordach ansin ag, ag, agus iad ag teacht amach ag tús an dara leatha agus sílim go bhfuil ionad, an bhfeiceann muid ionadaí amháin, no ní hea, go deimhin sin Brian Hanley. Ger, bhfuil tú fós ag fanacht le Baile Átha an Rí? Bhuel, tá mé ag fanacht leo ach sprid iontach ar fad ag an Ghráig agus chonaic mé iad go léir ag teacht amach, na dornacha suas acu agus tá siad chun a seacht ndícheall a dhéanamh anois sa dara leath chun é seo a bhuachaint. Tús curtha leis mar sin agus í faighte ag Brian Hanley agus an chéad phoc saor agus uaireanta b'fhéidir, Ger, go mbíonn Johnny McDonagh, bhfuil sé ró-scaoilte leis an bhfeadóg uaireanta? Bhuel, uaireanta, you know, bhí seans ag Brian, Brian Hanley ansin an liathróid a bhualadh, bhí sé chun é a bhualadh, tá an imirt stoptha arís. Agus cuireann sé sin as go mór dos na himreoirí go minic. Bhuel, seans ag Eugene Cloonan anois. Cé chomh láidir is atá an ghaoth seo inseoidh an poc saor seo dúinn, is dócha. Eugene ag tógáil a chuid ama. Fear a fuair 2-10 nuair a chonaic muid go deireanach é ar GAA Beo, cluiche ceannais na Gaillimhe in aghaidh na Sáirséalach ansin. Sin mí Deireadh Fómhair í sin buailte go deas ag Eugene agus í buailte caol díreach thar an trasnán. Bhuel, Ger, níor chosúil go raibh gaoth ar bith ansin. Bhuel, ó na pocanna saora is cuma le Eugene faoin ghaoth. Aon poc taobh amuigh den de 70 slat is féidir leis é a chur thar an trasnán. Cúilín iontach. Agus an-tús ag Baile Átha an Rí chun iad a shocrú arís agus chun trí chúilín a fhágáil eatarthu. Johnny Ronan leis an bpoc amach agus cinnte tá sí ag dul níos faide, caithfear a rá. Brian Feeney faighte ag John Hoyne. Hoyne faoi bhrú Brian Higgins, í fós ag Hoyne. Buailte trasna an chúil aige ach scaoileann Michael Crimmins léi. Sin an dara iarracht atá curtha amú ag an nGráig Baile Uí Chaoláin ach suimiúil gur bhuaigh John Hoyne é sin os cionn Feeney. Bhuel, sin an chéad cheann a fuair sé ó Brian Feeney. D'éirigh leis breith as an aer, breith an-mhaith ar fad. Nó ba cheart dó é seo a bhualadh thar an trasnán. You know, poc gairid a bhí ann agus bhí sé ar fóraoil. Crimmins arís. An t-am seo i dtreo Brendan Keogh. Denis Byrne ag iarraidh tarraingt fad na talún. Í faighte ar ais ag Keogh. An-phíosa imeartha ag an seanfhondúir. Siar go Brian Higgins. Brian Higgins íseal. Stoptha ag Tomás Comerford, Tomás Comerford ag imirt go maith mar leath-tosaí láir le Dónal Mór ná rinne sé iarracht í a phiocadh suas. Theip air ach í faighte ar ais ar David Donoghue atá ann. David Donoghue pas isteach go Dónal Moran. Seans ag Dónal Moran ar chúilíní buailte ard, buailte thar an trasnán ag Dónal Moran. Bhuel, cúilín an-mhaith ó Dónal Moran ach tá eachtra tar éis a tharlú anseo. Cathal go dtí Dónal, Dónal ansin puc leis féin agus é curtha thar an trasnán ach tá beirt nó triúr sínte ar an bpáirc, tá siad ina seasamh anois, ní dóigh liom go bhfuil siad gortaithe. David Donoghue, sílim, David Donoghue ceann díobh, sea. McDonald ag féachaint air agus Pádraig McCloskey a bhí ann ón nGráig. Ach tá sé ceart go leor. Ach suimiúil anois go an tús an-sciobtha déanta ag Gleann Rí agus dhá chúilín sách sciobtha faighte acu. An bearna is mó a bhí eatarthu ó thús an chluiche, ceithre chúilín anois. Brian Feeney léimt curtha ach í sin curtha thar an taobhlíne. Poc sleasa don Ghráig agus Denis Byrne ag teacht amach. Denis Byrne mar sea. Anois á thógáil. Buailte íseal trasna na páirce aige Brian Higgins. Tá Brian Higgins ag imirt go maith. Tá sí fós ag Higgins. Agus an feall ansin déanta agus sílim go bhfuil Johnny McDonald chun glaoch anonn ansin. Agus bhfuil sé chun cárta buí a bhronnadh? Bhuel, tá Brian Higgins ag imirt go hiontach ar fad. Chonaiceamar an breith iontach ansin sa chéad leath, sa chéad leath agus tá gach rud atá ag teacht suas an cliathán sin á sciobadh suas aige. Agus an cárta buí bronnta ar Alan Hyne. Ní cluiche salach é seo. Tá sé crua. Poc saor más ea ag Eugene Cloonan. John Hyne ag iarraidh é a chur siar píosa, bhuel, sciob Eugene cúpla slat sa gcéad leath. John Hyne fós taobh leis. Is minic, minic i ndiaidh a chéile, Ger, nuair a bhíonn imreoir ag iarraidh cúpla slat a sciobadh, ní éiríonn leis scóráil. Agus cailleann siad cúpla slat. Now, taispeánfaidh sé seo chomh láidir agus atá an ghaoth. Tá siad díreach taobh istigh de líne 65 méadar, Bhleá Rí. Bhuel, tá sí sách fada, má tá sí cruinn, tá sí buailte aige agus sin freagra do John Hyne ó Eugene Cloonan. Bhuel, nach cúl, cúilín iontach ó ansin ó Eugene Cloonan. Taobh amuigh den líne 70 slat féin agus é curtha thar an trasnán i gcoinne na gaoithe. Sílim féin go bhfuil an ghaoth ag laghdú beagáinín. An dabht faoi sin, ag féachaint ar na Brits. amuigh, níl siad ag déanamh mórán. Poc amach ag Johnny Ronan. Brian Feeney ag léimt. Le John Hyne, blocáilte go maith ag Brendan Keogh. Tá Brendan Keogh ag déanamh go leor oibre, is cineál ciúin an obair a chaitheann imreoirí déanamh le cluiche a bhuachaint. Paul Hardiman á fáilte ina leac. Tá bualadh amach an taobh. Smachtaithe ag Donal Moran arís. Donal ar ruathar aonair. Síos í sin stoptha ag Johnny Butler, Johnny Butler fear ní fhaca mé Johnny Butler chomh ciúin le fada an lá. Í sin scuabtha aige. Agus tá Brendan Keogh á bualadh sin síos ach triúr ón nGráig ag fanacht. Duine díobh siúd is ea Alan Hyne. Alan Hyne isteach sa lár. É sin déanta go deas ag John Hyne. Ar ais i dtreo Alan Hyne arís. Brendan Keogh á chur faoi bhrú. Agus Brendan Keogh ag déanamh ar fheabhas ar fad ach í tarraingthe isteach anois seans b'fhéidir. Í stoptha ag Crimmins. Ach sa lár faighte ag Alan Hyne arís. Poc saor eile bronnta ag Johnny McDonald. Agus tá Adrian Ronan ag teacht amach. Agus Ger, caithfear a rá go bhfuil fir ionaid Bhleá an Rí ag imirt go maith. Bhuel, gan amhras. Now, breith iontach ansin ag Gráig Ballycallan. Now, seans ag John Hyne chun an cúilín a fháil ach pé Johnny an fheadóg arís. Sciobtha ag Adrian Ronan, í buailte aige ach í stoptha ag Michael Crimmins. An-tsábháil sin Crimmins go deo ansin ach b'fhéidir go raibh seans is gur chóir an cúilín a bheith tógtha ag Adrian Ronan. Seo le Tomás Comerford faoi bhrú ag Gerry Keane. An pas amach go Eddie Dwyer. Agus tá Dwyer i dtrioblóid leis an gcois sin, Ger, níl aon dabht faoi sin. Níl aon dabht faoi sin. Níl sé. Trasna na páirce í titim agus í faighte ag Eddie Brennan. Bhfuil sí faighte aige taobh istigh go Eamon Keogh. Keogh ag déanamh go maith. Anois beidh sé suimiúil. Johnny McDonald ag séideadh agus tá sé chun í a chaitheamh isteach agus bheadh sé an-suimiúil go deo féachaint ar athimirt sin. An ndearna Eamon Keogh feall ar Eddie Brennan? Bhuel, ní dóigh liom go mbeidh lucht leanúna an Ghráig róshásta leis seo. Féach an liathróid ag teacht isteach, b'fhéidir, bhuel, níor, níor rug sé air. Seans aige é a bhualadh, bhuel, is deacair a rá, bhí an ceart ag Johnny, sé mo thuairim go raibh an ceart ag Johnny McDonald ag an réiteoir. fós idir Eamon Keogh agus James Young. An-ghualainn tugtha ag James Young do fear Bhaile Átha an Rí, í fós faighte ag captaen na Gráige agus poc saor an-mhaith buaite ansin ag captaen na Gráige. An cineál poc saor a thabharfadh inspioráid dá chomhleacaithe. Agus i ndáiríre tá scór ag teastáil agus é ag teastáil sách géar ón nGráig anois mar tá siad. Bhuel, tá siad ag cur brú ar Áth an Rí ach caithfidh siad scóranna a fháil anois. Adrian Ronan sa bpoc saor. Tá sé suimiúil go bhfuil beirt ionadaí, feicfidh muid iad ansin, ag réiteach, b'fhéidir le teacht isteach don nGráig cé go bhfuil na culaithe reatha fós orthu. Seo Adrian, í buailte ag Adrian agus í buailte ar dheis agus buailte go dona ag Adrian. Má bhí Baile Átha an Rí in ann é a dhéanamh sa gcéad leath, deir, tá. Péire anois curtha amú ag an nGráig sa dara leath. Bhuel, tá an galar céanna ag an nGráig sa dara leath. Tá dhá nó trí iarracht curtha amú acu anois agus tá Áth an Rí ag imirt i bhfad níos fearr sa dara leath, i bhfad, i bhfad níos fearr ná mar a d'imir siad sa chéad leath. Bhuel, choinnigh Pat Nally tamall fada istigh sa seomra feistis iad agus b'fhéidir go ndúirt sé rud eicínt leo. Joe Rabbitte ach í faighte ar ais ag James Young. An-imreoir é James Young, í sin buailte isteach ag an rás idir Eddie Dwyer. Anois Eddie Brennan, í fós ag Eddie Brennan, Eamon Keogh ag déanamh go maith. Faighte ag Eddie Dwyer, ach an-deacracht ag Eddie Dwyer. Déanadh feall air, tá an imirt ag leanúint ar aghaidh, í buailte ag Dwyer. An-scór faighte ag Eddie Dwyer, an chéad scór faighte acu sa dara leath agus cé a deir go bhfuil sé ar leathchois, is iománaí an-mhaith é. Is iománaí iontach é gan amhras. Throid sé go dian don liathróid seo, fuair sé. Rinneadh feall air gan amhras. Leanann an cluiche ar aghaidh agus chuir sé é thar an trasnán. Eddie Dwyer an-thábhachtach ar fad istigh ansin. An t-aon duine amháin gur féidir leis smacht a fháil, an liathróid a fháil agus scóranna a fháil b'fhéidir don Ghráig istigh sa líne lánchúil. Agus caithfear a rá chomh maith go mb'fhéidir gur réiteoireacht an-mhaith a bhí ann. Seo é Pádraig McCluskey. Ach í bainte de Donal Moran, léimeann sé thar dhuine amháin. Ceann íseal ó Moran é leathbhlocáilte cheapfainn agus ceapaim go ngabhfaidh sé sin ar fóraoil ainneoin iarrachtaí Eugene Cloonan ach poc 65 méadar atá ann. Tá an maor cúil ag dul amach. Agus tá seans ag Cloonan, b'fhéidir, an chúig chúilín a fhágáil eatarthu arís agus deir an tslí atá mise ag féachaint air, mura bhfaigheann an Ghráig cúl, d'fhéadfadh siad a bheith i dtrioblóid. Bhuel, caithfidh siad, sin locht atá ag baint leis an Ghráig, caithfidh siad a lán den imirt a bheith acu sula bhfaigheann siad scóranna. Now, tá an lámh uachtar acu le trí nó ceithre nóiméad anuas ach níl ach cúilín amháin faighte acu. Now, nuair a faigheann Áth an Rí an lámh uachtar, Faigheann siad i bhfad níos mó scóranna nuair a bhíonn an lámh uachtar acu ná mar a bhfaigheann an Ghráig. Agus é sin fíorthábhachtach. Eugene Cloonan, mar sea. Fear go bhfuil seacht gcúilín faighte aige go dtí seo. Níl mórán scórála anseo chor ar bith inniu. Go deimhin níl ach triúr as Baile Átha an Rí tar éis scóráil. Cloonan mar is iondúil, trí cinn ag Donal Moran agus ceann ag Pat Higgins. Cé acu a bhfuil sé sin? Ceapaim go bhfuil sé sin ar dheis, tá sé sin curtha amú aige. Tá sé ag fanacht amuigh sa lár le haghaidh poc amach. An chéad ceann a bhí ag Baile Átha an Rí. An tógálaí Johnny Ronan á bhualadh amach. Paul Hardiman agus Paul Hardiman, cluiche ciúin ach cluiche éifeachtach á imirt aige. Pas trasna go Brendan Keogh. Keogh amach an cliathán. Sin faighte an-ghualainn tugtha go Rabbitte. Ní hé Rabbitte an fear is lú a bheith ag tabhairt gualainn duit. Buaite ag Pat Higgins. Higgins ar ruathar aonair, beirt sna sála air. Caitheann sé amach os a chomhair í, tá sí fós ag Higgins, an-phíosa imeartha. Agus faighte ar ais ag Higgins arís. Bhuel, imirt iontach ag Higgins. An pas isteach go Cathal Moran. Ritheann sé isteach i sáinn ansin. Drochiarracht ó Chathal ar deireadh agus seans ag Tomás Comerford leis féin í a ghlanadh. Amach i lár na páirce. John Hoyne ansin ag léimt níos airde ná aon duine eile. Hoyne á bualadh trasna ach tá fear na hIodáile anseo, Brian Feeney, ag teacht ar ais. Ba chóir go mbeadh sí aige gan aon stró. An-ghlanadh. Faighte ansin ag Tomás Darmody ach í caillte ag Tomás Darmody. Tomás Darmody, fear nach bhfuil ag imirt i ngar do chomh maith is atá sé in ann inniu. Do Johnny Butler. Butler faoi bhrú ag Cloonan. Scuabann sé amach í ar deireadh. Denis Byrne ina ghlac. Faoi bhrú ag Paul Hardiman. Blocáilte ag Hardiman. Hardiman ag déanamh go maith ansin. Anois seo é John Hoyne. Taobh istigh go Feeney. Cuireann Feeney amach ach í fós buailte ag Hoyne, í buailte aige go hard ach í buailte aige ar dheis. An ceathrú iarracht curtha ar dheis. Agus poc amach an-sciobthaí ansin tógtha agus an-chiallmhar ag Michael Crimmins go Eamon Keogh. Keogh trasna na páirce i dtreo Rabbitte. Tá sí ina ghlac aige, bhuel chaill sé ceann ar deireadh. Fós ag Rabbitte. Seans ar scór ag Joe Rabbitte, buailte ag Rabbitte, buailte thar an trasnán ag Rabbitte agus sin an chéad amharc deiridh a bhí againn ar Rabbitte ó thús an chluiche. Cúilín an-mhaith ó Joe Rabbitte ach taispeánann sé sin an difríocht atá idir an dá fhoireann. Nuair a bhíonn an liathróid ag Áth an Rí, faigheann siad scóranna ach nuair a bhíonn an smacht ar an liathróid ag an Ghráig is deacair orthu na cúilíní a fháil. Le Tomás Darmody. Amach go Adrian Ronan. Adrian, seachas na pocanna saora, níl mórán déanta aige go dtí seo ach d'fhéadfadh sé an bhréag a bhaint sciobtha agus féach air sin! Sin freagra amháin ó Adrian Ronan. Chuir sé siar i mo scórach na focla sin. Ardchúilín faighte aige siúd, a chúigiú ceann ach a chéad ceann ón imirt. Tabharfaidh sé seo misneach don Ghráig. Sin na scileanna iontacha atá ag Adrian Ronan óna lámh chlé thar an trasnán. Now, anois, b'fhéidir go bhfeicfimid imirt i bhfad níos fearr ón Ghráig. Cuireann leis an bpoc amach agus arís ceann gairid agus féach an méid spás a bhí ag Pat Higgins gan duine i ngar dhó. Bualadh isteach sa lár, Brendan Keogh. Pas íseal isteach Brendan Keogh, seans breá Roger Donovan. Ach é scuabtha amach. Feicimid go bhfuil Dermot Hine tagtha isteach don Ghráig. É sin faighte ag John Hine. Tá John Hine ag imirt go maith anseo. B'fhéidir an cluiche is fearr a d'imir sé le tamall. Adrian Ronan agus John Feeney sa sáil air. Í fós ag Ronan. Uillinn an-ghéar, í buailte thar a ghualainn aige. Titim i mbéal an chúil. Ceann an-chontúirteach faighte ag Crimmins. An-tsábháilt ag Crimmins ansin. Agus istigh sa gcearnóg, cheapfainn, a bhí tosaithe na Gráige an t-am sin a deir. Bhuel, tá feabhas an-mhór ag an am céanna ag teacht ar imirt an Ghráig. Tá siad ag bualadh an liathróid ó chliathán go cliathán agus tá a fhios agam go raibh sé sa chearnóg an t-am sin ach ag an am céanna feabhas ag teacht orthu, sin an rud is tábhachtaí. Joe Rabbitte arís agus í faighte aige. Beirt sna sála air agus an poc saor tugtha ina choinne. Céard a shíl tú de sin, Ger? Bhuel, sílim go raibh an ceart ag Johnny ansin. Tá a fhios agam go raibh na tackles ag teacht isteach air. Now, féach, bheireann sé ar an liathróid dhá uair anseo, dul thar fear amháin. Yeah, an ceart ag Johnny, choimeád sé an liathróid rófhada. Anois, seo an saghas cúilín agus dá bhfaighidís an ceann seo, thabharfadh sé anuas go 3 arís é. Mar bhí an chuma air ansin tamaillín beag ó shin go raibh Baile Átha an Rí chun rith an ráis a bheith leo. Adrian Ronan ag teacht amach chun an poc saor seo a thógáil, b'fhéidir 3 mhéadar laistigh de líne 65 méadar Bhaile Átha an Rí. Í buailte aige agus í buailte thar an trasnán aige agus anois níl ann ach 3 chúilín, 12, 9. Scór amháin eatarthu anois. Pádraig McCloskey atá tagtha amach agus Dermot Hine atá isteach ina áit don nGráig agus i ndáiríre b'fhéidir gur fhág siad McCloskey tamall fada istigh mar ní raibh sé in ann ag Donal Moran. Bhí raic á dhéanamh ag Donal Moran. Feicfimid conas a éireoidh leis anois. Pat Higgins agus John Hine agus tá obair thriúr á dhéanamh ag John Hine faoi láthair anseo, níl aon dabht faoi. Brian Higgins, an-imirt ag Higgins, chuir sé sin isteach, stoptha go maith, an t-am sin ag Alan Hine. Ross Comerford agus mar a deir tú Ger, tá an Ghráig ag feabhsú, ceann ard ag titim istigh i mbéal an chúil, céard a tharla anseo, Eddie Brennan an bhfuil sí aige, tá seans ag Eddie Nolan tarraingíonn sé agus cúl! An cúl sin a shíl muid a bheadh ag teacht agus í scóráilte ag Adrian Ronan. Bhuel, féach air seo mar chúl. Thomas Comerford, poc an-fhada ar fad isteach i dtreo an chúil. Cheap mé go mbeadh sé ag Eddie Brennan ar dtús. Féach ar Eddie ag teacht isteach, theip air breith air, glanadh amach é. Adrian Ronan ansin, liathróid isteach sa chúinne. Anois beidh cluiche againn. Anois beidh cluiche ann cinnte mar tá muid leathbhealach thríd an dara leath anseo. Agus na foirne cothrom, 12 chúilín ag Baile Átha an Rí, 1-9 ag an nGráig. Anois feicfidh muid cé acu a bhfuil an stuif. Cur i leith Eddie Brennan agus Eamon Keogh. Eddie Brennan i bhfad rófhada do Keogh i mo thuairimse agus poc saor isteach ansin. An réiteoir ag rá gur tharraing Eamon Keogh ansin ar Eddie Brennan. Agus seans ag an nGráig dul chun tosaigh don gcéad uair le fada fada. Agus feicimid ansin ionadaí ag réiteach agus sílim go b'in é Shane Donoghue, leathchúpla David. Bhuel, tá Áth an Rí ag éirí an, tá sórt díomá ag teacht orthu anois mar bhí siad ceithre nó cúig chúilín chun tosaigh, anois tá siad ar comhscór, seans anois go mbeidh siad chun deiridh. Now, poc, ar tackle déanach, poc déanach ansin ó Eamon Keogh ar Eddie Brennan. Ní dóigh liom go bhfuil Eddie gortaithe go dona, beidh sé ar ais ar an bpáirc i gceann nóiméad nó dhó. Ach luas an-mhaith ar fad atá ag Eddie. Bhí sé amuigh amach ansin roimh a fhear, tharraing Eamon go déanach air. Agus ar ndóigh poc saor atá ann anois do Ghráig. Pascal Healy ansin ag cur beagán comhairle ar Shane Donoghue. Bhuel níl aon níl aon ionadh ar éinne go bhfuil Shane Donoghue ag teacht mar is imreoir den scoth é Shane. Agus is spéisiúil ansin go bhfuil Dermot Burns, is cosúil go bhfuil sé sin é féin ag réiteach chun teacht isteach. Eddie Brennan ansin agus seans ag Adrian Ronan an Ghráig a chur chun tosaigh. Agus cinnte tá an brú ar Bhaile Átha an Rí má théann sé seo thar an trasnán. Tagann í buailte aige agus gan aon stró curtha thar an trasnán tá an Ghráig imithe chun tosaigh don gcéad uair le fada. Agus an bheirt ionadaí ag teacht isteach ag Baile Átha an Rí agus is beirt thosach iad. Ger, rud atá spéisiúil ann féin, b'fhéidir. Bhuel, is annamh é a fheiceann tú beirt ag teacht isteach le chéile. Shane Donoghue. Agus ag imeacht den bpáirc, duine amháin atá ag imeacht de, tá Brian Hanley ag imeacht amach, an fear lár páirce. Agus chomh maith leis sin, Cathal Moran tá Cathal Moran ag imeacht amach chomh maith. Ní raibh Cathal chomh maith is a bhí Dónal inniu. Bhí Jarlath Cloonan ag rá liom roimh thús an chluiche go raibh siad ag súil le taispeántas mór ón mbeirt acu. Tá sé faighte acu ó Dhónal, níl sé faighte acu ó Chathal. An poc amach ag titim anuas ó Rabbitte, í faighte ag Rabbitte arís. Ach an pas stopaithe ag triúr ón nGráig. Faighte ar ais ag Rabbitte ar a ghlúine, paidir ráite aige. Brendan Keogh ag iarraidh cur léi, Pat Higgins. Agus istigh tá Cloonan, dá ngoid sí isteach aige, ní dheachaigh í stopaithe. De réir a chéile tá an Ghráig ag feabhsú an t-am ar fad. James Young. Ceann mór fada ag titim anuas, Adrian Ronan. Chaithfeadh poc saor faighte ag Adrian Ronan, níl aon dabht faoi. Tá John Feeney ag argóint ach níl aon chúis argóna aige an t-am sin. Agus tá líne lántosach Ger na Gráige ag cruthú an-chuid fhadhbanna istigh. Bhuel, tá teicníc an-mhaith ag an Ghráig anois. An líne leath tosaigh, tá siad ag imirt amuigh i lár na páirce agus an lán, tá an-spás eatarthu san agus an líne lántosach agus an-dainséar ag teacht ós na liathróidí fada atá ag teacht isteach chucu. Adrian Ronan thar an trasnán, níor stró a bheith air, dhá chúilín anois ann agus seo an t-eolas maidir leis na hionadaithe isteach, tagtha isteach, Shane Donoghue a tháinig isteach go Brian Hanley. Í buailte amach ag Crimmins. Isteach an titim anuas ar Pat Higgins. Í faighte ag Pat Higgins. Higgins an pas. Ní hé an pas is fearr a thug sé riamh agus bhí triúr ón nGráig ann. Obair, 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 a dúirt Jim Neary a bhí ag teastáil uaidh uathu. Agus cinnte níl aon dabht tá siad á dhéanamh sin arís. Anois, Tomás Darmody an t-am sin á cur thar an taobhlíne. Poc sleasa a bheas ann dhób. Baile Átha an Rí, Brian Higgins a thógfas í. Tá sé tamall, Ger, ó scóráil Baile Átha an Rí. Tá, tá, tá an lámh uachtar ag, ag an Ghráig anois agus tá siad ag fáil na scóranna. Sin an rud is tábhachtaí. Tomás Dermody, leathfháilte aige, Tomás Comerford agus Dermot Burns an t-ionadaí eile a tháinig isteach in áit Chathal Moran. Micheál Hyne á bualadh isteach agus arís anuas ar Eddie Dwyer is Jerry Kane. Faighte ag Dwyer agus arís an pas go Adrian Ronan. Bhfuil seans ar chúilín buailte ard? Ní gá an cúl nuair atá tú in ann cúilín a fháil. Tá trí chúilín ann agus tá rudaí ag breathnú Ger go maith don Ghráig ag an bpointe seo. Gan amhras tá. An líne lántosach ansin ó chuaigh Eddie O'Dwyer isteach ansin, é féin agus Adrian Ronan, an taithí atá ag an bheirt acu. Rug Eddie air, pas go dtí Adrian agus an Adrian thar an trasnán. Trí chúilín ann más ea, 1-12 le 0-12. Agus is fiú an trí chúilín sin. É sin faighte go hiontach ag Brian Higgins arís. Dhá fhear beag, tá sé ar fheabhas ar fad san aer. Agus. Bhuel, tá laochra ag teastáil go géar ó Áth an Rí anois. Muna mbeireann duine éigin ar an gcluiche seo, bhuel, beidh siad i dtrioblóid. Now, Eugene Cloonan, poc an-thábhachtach ar fad an ceann seo ón lár na páirce. Agus í buailte íseal aige, ní dhóigh, ah, téann sí thar an trasnán, shíl mé nach ngabhfadh sí chomh fada sin. Scór eile ag Eugene Cloonan. Agus spéisiúil, Ger, roimhe sin go raibh an sé scór roimhe sin faighte ag Adrian Ronan i ndiaidh a chéile. Sin an rud, you know, tá an-chluiche ar fad ag imirt. Bhí Adrian an-chiúin sa chéad leath, sa dara leath tá sé ar fheabhas ar fad. Bhuel, tá 1-9 aimsithe aige as an 1-12. Mar sin, dhá chúilín eatarthu. Buailte amach ag Johnny Ronan. Tomás Dermody. An pas isteach go John Hyne. Seans ar scór ag John Hyne, b'fhéidir. Hyne ag iarraidh cur trasna go Adrian Ronan arís. Adrian Ronan ag casadh agus Adrian Ronan thar an trasnán. Bhuel, níl a rá agam anois, Ger, ag an bpointe seo, ach nuair a fhaigheann Adrian Ronan í, Adrian Ronan thar an trasnán. Bhuel tá Adrian Crowley, John, an-obair ar fad á dhéanamh ag John Hynes go dtí Eddie. Now, an rud atá á dhéanamh ag Adrian Ronan, níl sé ag fanacht ina chúinne, tá sé ag dul trasna na páirce, ag fanacht don pas agus nuair a faigheann sé seans, thar an trasnán a théann sé. Brian Feeney anseo. To Paul Hardiman. Tarraingthe anuas ag Tomás Darmody, seans ag Cloonan agus tá deifir anois ar Eugene seachas mar a bhí níos túisce. Tá 8 nóiméad fágtha sa gcluiche. Is beag scór atá faighte ag Áth an Rí ó imirt. An chuid is mó de scór atá ó phocanna saora atá á fháil acu. Níl dabht faoi sin. Trí cinn a fuair Moran, ceann amháin Pat Higgins, ceann ag Joe Rabbitte, an poc saor sin curtha thar an trasnán ag Eugene Cloonan, ag laghdú an bhearna arís. An-stíl aige chun pocanna saora a thógáil. Anois, 1-13, 0-14. D'fhéadfadh an chéad scór eile a bheith thar a bheith cinniúnach anseo agus 7 nóiméad go leith fágtha againn i gcluiche ceannais na gclub sa mbliain 2001. Seo é Brian Feeney, curtha uaidh aige agus curtha uaidh go maith ag Micheál Hyne. Eddie Brennan. Brennan faoi bhrú ag Jerry Keane. Í buailte trasna ag Brennan ceann an-chontúirteach ach í stoptha ag Michael Crimmins. Crimmins, drochlána maith ag Crimmins, ar ais go Eddie Brennan, an t-am seo deir Eddie Brennan, ó bhuel, deir, chailleadar, thugadar seansanna a bhí i bhfad níos deacra ná an ceann sin. Bhuel, seans iontach a bhí ansin do Eddie Brennan. Fuair sé ceann an-mhaith óna lámh dheis sa chéad leath ach chuir sé an ceann sin amú. Sin faighte ag James Young. It's ar ais ag Shane Donoghue. Joe Rabbitte, rás idir Joe Rabbitte agus Alan Hyne ach tá sí imithe thar an taobhlíne. Dá chúilín sin ann agus muid ag druidim. Sé nóiméad go leith sin é Jim Neary, an fear a mhúin chuile dhuine de na himreoirí seo. Is éacht é, níl aon dabht faoi sin. Is cé go bhfuil an bib ar a dhroim ar ais ansin, Ger, ní dhearna tusa botún mar sin ariamh nuair a bhí tú mar bhainisteoir, ar ndóigh. Bhuel, lá iontach atá ann do Jim agus má bhuann siad an cluiche, lá dá shaol a bheidh ann. Níl ach 7 nóimeat le fágtha anois, tá siad dhá chúilín chun deiridh ach a lán imeacht fós. James Young á bualadh isteach. Is an chosúlacht ar Bhaile Átha an Rí, bhuel, tá sé 2 mhí ó d'imir siad aon chluiche agus b'fhéidir gurb é sin atá ag cur isteach orthu. Tá an Ghráig níos éifeachtaí anois. Brian Higgins, or Brian Feeney, caillte ag Feeney, buailte ar ais aige. Coimhlint ghéar, ceapaim go gcaithfidh Johnny McDonnell an liathróid seo isteach, caithfidh sé isteach í. Bhuel, tá tá Áth an Rí agus an Ghráig ag troid do gach liathróid anois. Seans anois anseo agus seo seans ag Dermot Burns ach Burns blocáilte arís agus blocáilte go maith ag an bhfear ionaid Dermot Hyne. Tá sí fós ann. Burns ag iarraidh ardú lena chosa agus tá Johnny McDonnell chun í a chaitheamh isteach arís. An caitheamh isteach mar sin idir Rabbitte agus idir Alan Hyne. Í fós ag titim, is b'fhéidir go gcaithfidh í a chaitheamh isteach arís. Tá sé níos cosúla le rugbaí ná iomáint anois faoi láthair. Johnny McDonnell caithfidh sé isteach arís í agus an t-am ag ritheacht amach do Bhaile Átha an Rí, níl fágtha ach 5 nóiméad. B'fhéidir go mbeadh beagáinín beag sa bhreis mar go raibh gortú nó dhó á bhaint. Ach níl an chosúlacht orthu. Paddy O'Dwyer, tá sé tamall ó chonaic muid Paddy. Ach ba deas nuair a bhí an t-aicsean le déanamh sa gcéad leath rinne sé é. Agus é déanta arís aige, é buailte amach aige, buailte go maith aige, curtha léi ansin ó an bhlocáil go deo ag Brian Higgins. An í Brian Higgins atá ann ach Donal Moran. Seo le Denis Byrne. Raibh Denis imithe thar an taobhlíne, bhreathnaigh sé an-chóngarach don taobhlíne. Denis Byrne leathbhlocáilte ach é imithe trasna go Micheál Hyne. Seans ag Micheál Hyne, tá sé leis féin, tá sí buailte ard aige, bhfuil sí seo cruinn? Ní, tá sí cruinn, tá sí curtha thar an trasnán, shíl mé go raibh maor cúil chun rá go raibh sí ar chlé. Micheál Hyne a fuair an scór sin, an-scór go deo agus trí chúilín agus b'fhéidir, Ger, go b'in é buachaint an chluiche. Bhuel, scór an-thábhachtach ar fad é seo mar cuireann sé trí chúilín eatarthu agus anois caithfidh Áth an Rí cúl a fháil más mian leo an cluiche seo a bhuachaint. James Young á bualadh íseal, droch-cheann ag James an t-am seo, seans ag Eamon Keogh í a ghlanadh. Scuabtha isteach ag Eamon Keogh. Í sin ag titim idir Cloonan ach tá Johnny Butler ann. Ní mórán a rinne Johnny inniu but nuair a bhí sé ag teastáil in am an ghorta rinne sé go Alan Hyne. Alan Hyne ag scuabadh agus tá cuma an bhua faoi láthair anois. Seo é Eamon Keogh. Tá Eamon Keogh tar éis a bheith bogtha trasna ar Adrian Ronan ach b'fhéidir, Ger, gur fhág siad ródheireanach é. Bhuel, tá cúpla nóiméad le fágaint fós. Brendan Keogh. Á bualadh síos ach cé atá thíos ann? Níl duine ar bith. Sé Pat Higgins a bhuafaidh an rás seo, cheapfainn. Tá sí faighte ag Higgins. Bhuel, chaill sé ar an gcéad iarracht í. Faighte aige ar an dara iarracht. Anois an pas láimhe isteach. Tá sí faighte ag Shane Donoghue. Shane Donoghue fós ann, í buailte trasna ach blocáilte ag Dermot Hine agus scuabtha amach. Faighte ag Brendan Keogh. Tá Baile Átha an Rí anois, tá siad ar thóir an chúil. B'fhéidir gur botún é sin mar go mbeadh seans acu, b'fhéidir, ar chúilín. Ah, droch-cheann ó Dhónal Moran, an chéad botún a rinne sé inniu agus in am fíorthábhachtach, an naoú ceann atá curtha amú ag Baile Átha an Rí. Bhuel, 3 nóiméad fágtha anois, poc an-thábhachtach ar fad é seo. Chuirfeadh sé seo 2 chúilín eatarthu. Thug sé faoi, níor éirigh leis, chuir sé amú é. Chuir sé amú é agus anois an-bhrú ar Áth an Rí anois. Eddie Brennan anois agus í fós aige. Siar go John Hoyne, fear a d'oibrigh an-chrua inniu. Hoyne trasna na páirce agus go dtína dhriotháir Mícheál. Seans ag Mícheál ba chóir go scórálfadh sé agus scórálann sé agus mar a deir siad, b'fhéidir gur é sin pointe an árachais. Bhuel, 4 chúilín eatarthu anois. An Ghráig le 15 nóiméad aníos ag imirt go hiontach ar fad. Ar ais arís anois agus Eugene Cloonan, í faighte ag Eugene. Tá Eugene ag iarraidh gearradh arís, tá sé tarraingthe anuas. Caitheann sé trasna í ach tá an fheadóg, bhuel, tá an imirt ag leanúint ar aghaidh. Seo le David Donoghue buailte ard, ró-ard ag Donoghue, buailte thar an trasnán. Tá sé tugtha anuas aige arís go cúl amháin. Ach níl 'fhios a'm an leor é, tá ionadaí eile tagtha isteach anois go Bhaile Átha an Rí. Breathnaíonn sé seo cosúil le Dermot Cloonan. Níl 'fhios a'm ab é atá ann. Sé Dermot Cloonan, fear a bhí ag imirt le foireann faoi bhliain is 20 na Gaillimhe 2 bhliain anuas. Tá sé sin ag teacht isteach. Sin é Johnny Butler. Johnny Ronan, ní bheidh aon deifir ar Johnny. An poc amach mar sin. Ceann seo ana-thábhachtach ar fad. Faighte ag Joe Rabbitte. Joe an-chiúin inniu. Choinnigh siad súil ghéar agus féach arís ar chomh luath is a fuair Joe an liathróid triúr timpeall air. Alan Hoyne, go leor leor oibre crua déanta ag Alan Hoyne. Trasna na páirce, titfidh sí seo istigh sa lár, leathfhaighte ag Shane Donoghue. Agus ar ais arís, píosa oibre ansin ag Brendan Keogh. An-obair ag Keogh. Keogh go Jerry Kane, an lánchúlaí. Féach cá bhfuil Jerry Kane. Jerry Kane, tá sí sin ag titim i mbéal an chúil. Anois Cloonan, bhfuil sí faighte aige? Níl. Tá seans anseo ag Shane Donoghue, buailte íseal aige. Ó, tá sí i mbéal an chúil. Cúl! Cúl ag Baile Átha an Rí! Críoch chomh drámatúil anseo agus ab é Cloonan a chuir isteach í. Bhuel, caithfidh muid féachaint ar an athimirt. Bhuel, caithfimid féachaint arís air ach dúirt mé leat go raibh cúpla nóiméad le fágáil fós. An liathróid ag teacht isteach anseo, Cloonan ag iarraidh é a fháil agus uimhir 19, shábháil Johnny Ronan é, Cloonan ag rith isteach. Cloonan go deimhin a fuair é. Bhuel, bhí tú ag rá anois. Seans anseo acu, b'fhéidir, an t-aicsean é sin ag titim isteach i mbéal an chúil. Paddy Dwyer agus Eugene Cloonan, an bheirt acu ag déanamh feall ar a chéile, an imirt ag leanúint ar aghaidh. Duine ag teacht siar chun cuidiú le Paddy Dwyer. Níl éinne ag cuidiú le Eugene Cloonan ach tá anois. Tá sí faighte ag Dónal Moran. Dónal Moran ag gearradh isteach ar an gcúl. Tá sí fós aige. Ar ais go Cloonan. Gualainn faighte ag Cloonan. Ar ais go Dónal Moran. Beirt timpeall air. Triúr timpeall air. Ceathrar. Í buailte lena lámh. Agus í curtha isteach. Cúl. Níl. Níl cúl ceadaithe. Agus an ceart ag Johnny McDonnell. Ceart é. Chuir sé isteach lena lámh é. Isteach sa líon. Tá imreoirí Bhaile Átha an Rí ag rá gur bhuail Pat Higgins í lena chamán sula ndeachaigh sí isteach. Caithfidh muid féachaint arís air. Ó, bhfuil a leithéid de chríoch anseo. Ana-chríoch ar fad anseo. Agus cá raibh sí? An ceart iomlán ag Johnny McDonnell. Bhuail sé isteach lena lámh í. Mar sin, is cosúil, a Ger, go mb'fhéidir go mbeadh am breise againn anseo. Bhuel, is cosúil go mbeidh, mar tá an t-am. 1995, an bhliain dheireanach go raibh comhscór againn i gcluiche na gclub idir Dhún Lathaí agus Bore. Ar ndóigh, an lá sin bhí athimirt ann. Inniu, beidh am breise againn. Bhuel, a leithéid de chríoch. Agus tá an fheadóg séidte anseo ag Johnny McDonnell. Beidh leathuair an chloig breise agus, bhuel, Ger, má bhíonn sé cosúil leis an gcúpla nóiméad deireanach ansin, bainfidh muid taitneamh as. Bhí cluiche maith ann. Bhuel, gan amhras, dara leath iontach ar fad a bhí ann. Thosaigh Áth an Rí an dara leath, fuair siad a lán, lán scóranna, chuaigh siad ceithre nó cúig chúilín chun tosaigh. Anois tháinig an Ghráig ar ais, fuair Adrian Ronan cúl iontach agus. Bhuel, an deireadh a bhí leis, you know, ní chreidfeadh éinne le 3 nóiméad fágtha go mbeadh, go n-éireodh le hÁth an Rí é a tharraingt as an tine ach sin díreach an rud a rinne siad agus an fear a sholáthair é sin ná Eugene Cloonan. Sin a fuair an cúl, sin an fear is tábhachtaí a bhí acu, fuair sé a lán, lán scóranna ó phocanna saora ach nuair a bhí gá leis, fuair sé an cúl. Cluiche. Ní féidir b'fhéidir an rud céanna a rá anseo inniu ach an bhfuil an buntáiste anois le Baile Átha an Rí ag dul isteach san am breise? Bhuel, measaim go bhfuil cúrsaí buntáiste anois 50, 50. Tá tú ag brath anois in aon am breise mar sin de bíonn tú ag brath ar aclaíocht agus cé hé an dream is fitáilte is dócha agus cé hé an dream is ocrasaí because d'fhéach sé domsa anyway sa dara leath go raibh an Ghráig níos ocrasaí ná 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 Baile Átha an Rí. Bhí Joe Rabbitte agus bheifeá ag súil le mórán as, bhí sé saghas caite amach, bhí sé ag siúl ag siúl timpeall, rinne sé ar fheabhas ar fad sa chéad 10 nóiméad agus Cinnte, cinnte nuair a bhí, nuair a bhí seans aige, sea, tá Adrian Ronan ag teacht isteach anois, right, agus tagann sé amach, féach an rith, ritheann sé amach ón action ansin agus nuair a thagann an liathróid amach, buaileann sé, right, agus cinnte gur mar a déarfá gur, gur, gur bhí sé mar cheannaire ar, ar an charge mar a déarfá dhein an Ghráig. Bhí Adrian Ronan an-mhaith, thóg sé cúpla cúilín breá agus an cúl sin dar ndóigh. Ach ag an am san, bhí mise ag féachaint ar roinnt de na daoine ó Bhaile Átha an Rí, bhí siad caite amach, ní raibh siad ag rith, ní raibh siad ag tabhairt aon tacaíocht, Fágadh imreoir amháin agus triúr nó ceathrar timpeall air agus gan aon tacaíocht ann. So braitheann sé anois cén dream is fitáilte agus tá sé deacair é sin a rá. Agus gan dabht chomh maith, is fiú tógaint san áireamh anseo an cluiche breise sin atá imeartha ag an Ghráig Baile Uí Chaoláin, an athimirt in aghaidh Droichead Abhann Ó gCearna. An buntáiste é sin ag an bpointe seo? Bhuel, is buntáiste cinnte é mar sin an rud leis an galar crúb is béal is gach rud, ní raibh aon, ní raibh aon cluiche ag Baile Átha an Rí. Bhí ceann ag an nGráig agus ceann dian a bhí ann. So, cabhraíonn sé sin leis an aclaíocht i gcónaí agus níl aon, mar a déarfá, níl aon ionadaí don match fitness mar a déarfá agus bhí sé ag an nGráig cinnte. Ach tiocfaidh sé anuas anois don ocras agus don chreidiúint is dócha san am bhreise. Agus is léir Jim Nary ansan agus é i lár an tslua ansan lena chuid imreoirí á ghríosadh agus á dh'fháilt réidh don chath anso sa chéad tréimhse den am breise. Cad í an treoir a bheidh á thabhairt ag Jim dóibh? Bhuel, is dócha go mbeidh sé ag tabhairt an rud faoi gan aon pocanna saora a thabhairt because agus agus a bheith níos teanna go háirithe sna cosantóirí agus an liathróid, bhí siad ró-chúng mar a dúirt mé ag leath ama, d'fhan Baile Átha an Rí, ní raibh aon saghas spás, ní raibh aon. Ní raibh siad, ní raibh aon leathnú amach sna tosaithe agus an rud is tábhachtaí anois ná gan aon scór bog 3 pocanna saora a thabhairt don dara leath nó don am bhreise. Ok, 15 nóiméad an taobh mar sin a roinnfidh na foirne seo faoi dheireadh imeartha táim cinnte. Ar aghaidh linn arís go Mac Dara agus Ger. Bhuel, a Ger, críoch chomh drámatúil ansin is a bhí againn le fada agus cé acu a bheadh níos sásta, Ger, ag an deireadh ansin, an dóigh leat? Bhuel, ag féachaint do na foirne ansin nuair a shéid an réiteoir an fheadóg deireanach, ag féachaint ar an nGráig, bhí an-díomá ar fad ar an nGráig. Bhí lámh amháin acu ar an gcorn, ansin bhí an corn sciobtha uathu, Cloonan go hiontach ag an deireadh. Bhuel, is cluiche nua anois é agus an ceart ansin ráite ag Dónal O'Grady, an team, an foireann go bhfuil an ocras acu, an team is fitáilte. Tá dhá chluiche an-thábhachtacha imeartha ag an nGráig, b'fhéidir go dtabharfaidh sé sin an buntáiste dóibh. Tá tús curtha mar sin agus tá na foirne, bhuel tá athruithe déanta ar fud na háite, b'fhéidir de réir a chéile an mbeidh seans go mbeidh muid in ann na foirne a thabhairt. John Hyne á cur trasna na páirce, rás idir Eddie Brennan agus idir an bhfear nua atá air anois. Í fós faighte ag Eddie Brennan. John Feeney atá uirthi, buailte ag Eddie Brennan, bhfuil sí buailte? Titeann sí gairid is í faighte ag Crimmins. B'fhéidir an ghaoth ansin ag teacht idir Brennan. Joe Rabbitte, ciceáilte ag Rabbitte arís ach buailte ar ais ag an bhfear mór. Rabbitte ag iarraidh pas láimhe a chur amach go Dónal Moran. É sin déanta go maith ag Dónal Moran. Ní raibh sé de cheart aige sin a fháil. Fuair sé í. Joe Rabbitte ach cá'il Joe ag goil? Bhuel níl 's aige cá'il sé ag goil. Bhuel tá sé blocáilte ag Eddie Brennan agus sách éasca a bhí sé ag Brennan an fear mór a bhlocáil. Tá sí fós ag Brennan. Tá seans aige ar chúilín. Scór an-iontach a bheadh anseo ach bhfuil sé? Tá sé sin buailte aige. Ah, sin scór inspioráideach ag Eddie Brennan, Ger. Bhuel, féach ar an obair a rinne Eddie Brennan ansin. Tháinig sé amach go dtí lár na páirce, sciob sé an liathróid ó Joe Rabbitte agus chuir, rith sé tríd agus chuir sé é thar an trasnán. B'fhéidir go n-oirfidh an cluiche níos oscailte anois le daoine mar Eddie Brennan. Michael Crimmins leis an bpoc amach. Ag titim anuas ar Brian Feeney ach Tomás Comerford ag bua cath na bhfear mór ansin agus í buailte trasna ag Comerford i dtreo Adrian Ronan. Tá Eamon Keogh í faighte ag Ronan ach rinne Keogh go maith í bhuachaint ar ais. Tá Paul Hardiman siar ag cuidiú lena chomhleacaí. Hardiman fad na talún amach ach an-seans anseo. Tá sé leis féin, Tomás Darmody, í buailte ag Tomás ach í buailte go dona ag Tomás. Bhí an-seans ag Tomás ansin ar scór. Ndáiríre, ba chóir í sin a bheith curtha thar an trasnán aige. Níl Tomás Darmody ag imirt leath ná fiú ceathrú cuid chomh maith is is féidir leis. Bhuel, tá Brian Feeney anois ag imirt mar leath-tosach. An leath-chúl a bhí ann i rith an chluiche go léir agus níl fhios agam, tá Diarmuid Cloonan ag imirt mar. Leath-tosach anois do Achonry. Joe Rabbitte an pas isteach go Donal Moran, tá sí fós ag Moran, Moran á ciceáil agus í curtha thar an trasnán ag Johnny Ronan. D'fhéadfadh cúl eile bheith ansin, rinne Ronan go maith ach tá Donal Moran cinnte, Ger, an-chontúirteach ach an oiread le Clúna. Bhuel tá agus tá sé an-chontúirteach, an-chéad leath imeartha aige, ag tosnú go maith arís. A lán des na himreoirí ag éirí tuirseach anois agus na daoine atá an-fit, sin iad na daoine a imreoidh go maith sa tréimhse seo. Leis an bhuailte trasna, Brian Higgins á smachtú, á chiceáilte ag Brian Higgins, bainte de ag Micheál Hyne, Jerry Kane, rinne sé feall ansin cheapfainn. Fuair sé réidh leis, í faighte ag Eddie Brennan arís. Eddie Brennan blocáilte, blocáilte go maith ag Jerry Kane. Jerry Kane á scuabadh glan iontach, 60, 70, 80, 90 slat. Í faighte ag Donal Moran. Donal Moran taobh istigh go Paddy Dwyer. Tarraingthe anuas í Paddy Dwyer ach tá poc saor, tá sí fós ag Cloonan ach tá an fheadóg séidte, tá an fheadóg séidte, tá an fheadóg séidte agus bhí le fada ag Johnny McDonnell. Tá poc saor isteach agus b'fhéidir anois má tá Eddie Brennan, Ger in ann a dhéanamh taobh amháin, go mbeidh Donal Moran in ann a dhéanamh an taobh eile. Bhuel, pas anseo Donal go dtí Eugene Cloonan. Níl aon amhras go ndéanfaidh calaois air agus seans acu anois chun dul chun tosaigh arís. Agus sílim go deimhin go raibh an fhead séidte ag Johnny McDonnell fiú sular thug Donal an pas go dtí. Mar sin, poc saor, sách éasca ag Eugene Cloonan bheith ag ceapadh. Tá sé go deimhin curtha thar an trasnán aige agus imithe ar ais chun tosaigh arís sa gcoimhlint pearsanta scórála atá aige féin agus Adrian Ronan. Johnny Ronan mar sin leis an bpoc amach agus anois Ardán Uí Chíosóg sách lán, b'fhéidir slua thart ar 12,000, 15,000 anseo anois. Cinnte i mbéal an chúil. Faighte ag Denis Byrne, Denis Byrne á cur isteach fada. John Feeney amuigh, í smachtaithe go deas ag Feeney. An-phíosa imeartha ansin ag Feeney ach ní hé an glan is fearr a thug sé riamh. Faighte ag Adrian Ronan. Adrian Ronan pas álainn trasna go Eddie Dwyer. Anois smachtaithe go deas ag Dwyer ach blocáilte agus blocáilte go maith ag Paul Hardiman. Tá Paul Hardiman ag imirt go maith anseo inniu. Faighte ag Tomás Comerford ach titeann sí óna lámh. Ar ais ag an ionadaí, Dermot Hyne, is caithfear a rá go bhfuil Dermot Hyne ag imirt go maith. Amach go Tomás Comerford. Fós ag Comerford. Tá sé faoi bhrú ag Brendan Keogh. Tá Keogh ag déanamh go maith mar ní dhearna sé aon feall air. An-phíosa imeartha ag Keogh. Paul Hardiman ag teacht isteach. Paul Hardiman ag imirt an-mhaith inniu. É sin, bhuel, an imirt ag leanúint ar aghaidh anois ag sách géar ag Johnny McDonnell, b'fhéidir go gcaithfidh sé í a chaitheamh isteach, caithfidh sé í a chaitheamh isteach. Feictear dhom nach bhfuil sé chomh flaithiúil leis an bhfeadóg is a bhí sé ag tús an chluiche agus tá an cluiche níos fearr dá bharr, Ger. Tá sé i bhfad níos fearr dá bharr. Bhuel, bhuel, tá a fhios aige go bhfuil na himreoirí ag éirí tuirseach agus tá sé ag ligint don imirt dul ar aghaidh, sin, agus sin ba cheart dó a dhéanamh. Agus feicim crampa anseo anois ar chaptaen na Gráige, James Young. Bhuel, feicfimid a lán de sin roimh deireadh an chluiche, déarfainn, ach nach bhfuil an-mholadh ar fad tuillte ag an dá fhoireann as ucht an croí agus an spiorad atá á thaispeáint acu agus an agus iomáint iontach atá á dhéanamh acu, go háirithe le 20 nó 30 nóimeat anuas. Níl aon dabht faoi sin. Bhí tréimhse ciúin ann ach d'oscail sé amach arís. An slua anseo ag baint an-taitneamh as. Bónas faighte anseo acu, leathuair a chloig breise nach raibh súil ag aon duine leis. É sin faighte ag Eddie O'Dwyer. Má tá duine ar bith chun scóráil gheobhaidh Dwyer é. An pas amach go James Young, b'fhéidir beagán rófhada, ní raibh James Young b'fhéidir ag súil leis an pas. Pat Higgins. Dermot Cloonan ag iarraidh í a chur. Seans ag Shane Donoghue ansin cur léithe. Tomás Comerford arís agus tá Tomás ag imirt go maith. Go leor oibre crua déanta aige sin é Johnny Butler. Eddie Dwyer arís, Eddie Dwyer anois amuigh sa lár. Má bhíonn an chois in ann aige bheith ag imirt amuigh sa lár, cabhróidh sé go mór le Cill Chainnigh. Seo é Pat Higgins. Dermot Monaghan ag rá liom roimh thús an chluiche, tá Pat ag déanamh rud, dúirt sé, i mbliana nach ndearna sé le blianta, tá sé in ann scóráil. Í sin trasna go Micheál Hyne. Micheál faoi bhrú ag beirt. Ciceáilte. Tá siad in ann peil a imirt i gCill Chainnigh chomh maith. Seo é Tomás Dermody. Bhfuil an pas láimhe isteach? Tá an pas láimhe isteach. Tá sé ag an bhfear ceart, Eddie Brennan. Buaileann Eddie Brennan í. Buaileann sé thar an trasnán í. Tá siad cothrom arís. Bhuel, Eddie Brennan sa tréimhse seo tá sé ag imirt ar fheabhas ar fad, ag déanamh an-difríocht ar fad, seans ag teacht chuige agus é curtha thar an trasnán. Ach an iarracht atá á dhéanamh ag na himreoirí go léir. Is dochreidte é gur féidir leo é a dhéanamh tar éis 60 nóiméad den sórt cluiche a bhí againn go dtí seo. Agus an bhfeicim ansin, tá Brian Feeney á bhaint amach ag roghnóirí Bhaile Átha an Rí agus tagtha ar ais ar an bpáirc arís tá David Donoghue. Agus níl aon dabht is dócha nár ní raibh sé chomh maith b'fhéidir is a d'fhéadfadh sé a bheith toisc de bharr é a bheith as baile. Brian Higgins, an-choimhlint idir Brian Higgins agus Micheál Hyne, é sin curtha isteach ag Shane Donoghue. Tonin ag léimt ach Paddy Dwyer á stopadh, Johnny Butler siar ag cabhrú, sin an rud is fearr a dhéanann Butler, siar ag glanadh. Ní hé an glanadh is fearr a bhuaigh sé riamh ina shaol. Í faighte ag Brendan Keogh. Níl cáil scórála ar Brendan Keogh. Tá sé fós ar ruathar aonair. Bhfuil duine eicínt chun pas a fháil uaidh? Tá sí fós ag Keogh. Éalaíonn sé taobh istigh ach rug sé uirthi fá thrí. Mar sin, poc saor amach. Ceapaim go bhfuil fhios ag Brendan é féin mar níl sé ag rá tada. Thart ar Pat Nally. Más cuma chun í a thógáil, tá imreoirí ag athrú fud na háite agus suimiúil go bhfuil Donal Moran imithe amach arís go dtí an ionad mar uimhir 12. Cheap mé go raibh sé ag imirt go héifeachtach istigh sa gcoirnéal. Seo do Tomás Darmody. Tomás ag teacht isteach sa gcluiche píosa beag le tamaillín beag, b'fhéidir mar bhí tú ag rá Ger le tuirse ar imreoirí ach b'fhéidir gur chuir mé an mallacht air mar sin an dara drochiarracht uaidh siúd. Yeah, tá cúpla, tá cúpla seans curtha amú ag Tomás Darmody ach tá sé ag imirt níos fearr agus tá sin ana-thábhachtach. Anois Michael Crimmins leis an bpoc amach agus tá 8 nóiméad glan caite anseo againn sa gcéad tréimhse go am breise. Cluiche Ceannais Iomána na gClub 2001. Ar ndóigh, de bharr brú ama, tá an am breise á imirt inniu againn díreach tar éis an chluiche. De ghnáth bheadh athimirt ann. Eddie Dwyer, Eddie Dwyer chun trasna go Adrian Ronan, tá sí ag an bhfear ceart, Ronan. Tá Brian Higgins ag coinneáil brú air ach pas deas ar ais go Eddie Dwyer. An-bhlocáil ag Eamon Keogh. Tá Eamon Keogh ag déanamh go maith ach chuaigh sé trasna ansin ach í faighte ar ais ag Adrian Ronan. Paul Hardiman ag déanamh go maith fós agus ceapaim go bhfuil Johnny McDonald chun í sin a chaitheamh isteach. An-phíosa imeartha ansin, Ger, ag beirt imreoir. An-phíosa imeartha ansin ó Eamon Keogh. An-bhlocáil ar fad agus an-athrú tagtha ar an imirt ó chuaigh Eamon Keogh ar ais go dtí an cúinne sin agus John Feeney ar ais go dtí an cúinne eile. John Feeney ag imirt go han-mhaith sa chúinne seo ar dheis agus Eamon Keogh ag imirt go hiontach ar fad ar Adrian Ronan anois. Bhuel, níl dabht agus b'fhéidir más rud é go gcailleann roghnóirí Bhaile Átha an Rí go mbeidh siad ag rá leo féin, bhuel, cén fáth nach ndearna muid in am é? Sin an rud é, yeah. Tá Jim Nary amuigh anois agus é ag cur. Cóir leighis ar Mhícheál Hyne. Fé mar bhí tú ag rá Ger, as seo amach beidh na himreoirí ag titim le tuirse. Tá uair agus ceathrú go imirt chrua déanta acu. Curtha léi ansin ag Dermot Cloonan. Pat Higgins. Pat Higgins fad na talún. Anois rás idir Dwyer agus Cloonan. Agus Dwyer ag buachaint an rás ansin arís. Johnny Butler bhí an lámh an-ghar, an-ghar don mhéar ansin nuair a fuair sé sin ach chuaigh sé away leis. Tá sí ag titim arís, faighte ag Paul Hardiman, titeann sí óna lámh seo le John Hyne. John ciúin le tamall, amach go Adrian Ronan. Adrian Ronan anois. Fáiscthe ar iarracht í buailte ar thaobh na láimhe clé ach í buailte ar fóraoil agus déanaim amach go mb'fhéidir go b'in an chéad iarracht a chuir sé sin ar fóraoil. Sin an chéad cheann a chuir sé mór ach ó tháinig an am breise seo tá Johnny Butler ag imirt ar fheabhas ar fad. Dúramar go raibh sé ciúin go léir i rith an ghnáthchluiche ach tá ceithre nó chúig liathróid buailte as an áit sin aige ó thosaigh an am bhreise seo. Anois, ó, chonaic mé Joe Rabbitte ansin agus tá Joe spíonta mar níor léim sé, níor chuir sé an lámh suas, cineál leathiarracht. An tuirse ag cur isteach arís ina titim istigh. Dermot Cloonan á fháil istigh. Dermot a bhí ag imirt cuimhnigh ar fhoireann faoi bhliain is fiche na Gaillimhe le dhá bhliain anuas. Níl sé in ann áit a fháil ar fhoireann Bhaile Átha an Rí. Tá sé istigh inniu agus ag déanamh go maith. Brian Higgins. Brian Higgins isteach ard. Rás eile idir Cloonan. Tá Cloonan taobh istigh ach tá Butler siar agus Paddy Dwyer an t-am seo feabhsaíonn sé. Pat Higgins. Ag iarraidh fháil í faighte ag Cloonan ar deireadh. Bhfuil? Ó! Yes, bhuel, bhí an tarraingt sin, bhí an tarraingt sin ó Thomás Comerford an-scaoilte ar fad agus d'fhéadfadh go bhfuil Cloonan gortaithe. B'fhéidir nach bhfuil sé ródhona seo againn é, Ger. Bhuel, feicfimid tar éis é. Bhuel, tharraing sé ar an liathróid. I ndáiríre, timpiste a bhí ann agus tarlaíonn rudaí mar sin ar uaireanta. Ní d'aon ghnó a rinne sé é sin. Timpiste a bhí ann. Níl Eugene Cloonan róghortaithe. Déarfainn go seasfaidh sé suas, go dtógfaidh sé an poc saor seo. agus ansin go gcuirfidh sé sin Baile Átha an Rí chun tosaigh arís. Bhuel, 1-17 le 1-17 agus luach a gcuid airgid faighte ag an slua, b'fhéidir 15,000 atá bailithe anseo anois. Eugene Cloonan. Is fé mar a dúirt tú, Ger, tá biseach tagtha air agus tógfaidh sé an poc saor ba chóir, bhuel, do Eugene Cloonan is poc saor simplí go maith é seo, ar ndóigh b'fhéidir nach bhfuil aon cheann simplí. Í buailte ag Eugene agus í buailte thar an trasnán ag Eugene. Agus Baile Átha an Rí curtha ar ais chun tosaigh agus 11 nóiméad go leath go leith caite den gcéad leath go am breise anseo againn. Johnny Ronan. Buaileann sé amach ar thaobh na láimhe deise idir Micheál Hyne agus Brian Higgins. Brendan Keogh agus Keogh ag déanamh go maith. Bhí sé sin smachtaithe go hálainn. Á, bhuel sin iarracht, níl 's agam an bhfuil sí, titfidh sí gairid agus í faighte ag Johnny Ronan. Buailte amach ag Johnny gan aon stró. Seans ansin David Donoghue níor chuir sé dóthain cumhachta san iarracht. Bhí lámh Dermot Burns íseal ansin. Í buailte isteach aige. Seo é Dermot Burns go deireann sé Donoghue bhí san dhuine eile. Tite amuigh. Seo é Pat Higgins, í faighte ag Pat Higgins. Pat ag iarraidh gearradh isteach le uillinn níos fearr a chruthú dó féin. An-láidir an pas ach í blocáilte, blocáilte go maith ag Tomás Comerford. Scuabtha amach arís ag Dermot Hine. Brian Higgins amuigh roimh Micheál Hine. Tá sí fós ag Higgins. Smachtaithe go deas aige. Buailte ard, fíor ard ag Higgins. Cén chaoi a bhfuil sí sin? Breathnaíonn sí sin go maith. Bhfuil sí imithe? Tá sí imithe thar an trasnán! Ah, deir b'in scór. Ah, scór inspioráideach ar fad ansin ó Brian Higgins. Agus Brian, ó tús an chluiche, bhí sé go hiontach ar fad i rith an chluiche go léir ach féach air seo mar cúilín iontach agus cúilín inspioráideach. Agus é tuirseach traochta agus cuireann sé é sin thar an trasnán. Nach iontach an éacht é sin. Níos tábhachtaí, fágann sé dhá chúilín eatarthu agus cheapfainn tá barr ardán an Chíosóg anseo sách ard ach bhuail sé sin chomh hard go raibh daoine amuigh in ann í a fheiceáil ó taobh amuigh. An poc amach arís ag titim sa lár. Anois cé aige a bhfuil an teacht aniar chun an t-aicsean a dhéanamh ag an deireadh? Í buailte isteach arís amach i dtreo Eddie Brennan. John Feeney ag iarraidh súil a choinneáil air. Tá sí ag Brennan arís. Rinne sé iarracht dul taobh amuigh de. Blocáilte go maith ag John Feeney. Jerry Keane agus Jerry Keane á scuabadh amach lár na páirce. Curtha amach arís seo le Denis Byrne. Ní dhearna Denis an oiread sin inniu. Caithfear a rá. Denis Byrne íseal isteach do Gornell ach bhí Eamon Keogh ag fanacht. Ó, bhuel fágann sé cead sin ina dhiaidh. Feabhsaíonn sé arís. Paul Hardiman ag cuidiú leis. Tá sí fós ar an talamh. Buille trasna anseo agus blocáil arís. Tá an caighdeán cosanta thar cinn ar fad. Seo do Jerry Kane. Jerry á scuabadh amach fad na páirce. Titfidh sí sin idir James Ryle agus David Donoghue. Faighte go maith ag David Donoghue. Seans b'fhéidir Donoghue ar chúilín. Í buailte ard ag Donoghue. Scór iontach. Trí scór iontach faighte i ndiaidh a chéile anois ag Baile Átha an Rí. Bhuel, tá an pháirc seo lán de laochra inniu agus Jerry Keane ansin, tá sé breis is 30 bliain d'aois, Ghlan sé amach é, rug sé David Donoghue air agus cúilín gleoite ar fad ansin d'Áth an Rí. Agus fé mar a bhí níos túisce, tá an paiste maith anois ag Baile Átha an Rí. Tá siad trí chúilín chun tosaigh. Tá siad ag imirt ar fheabhas. Eugene Cloonan amach i lár na páirce anois agus tá an clogad bainte de aige, tugaim faoi deara. Í pasáilte maith aige chuige féin, í faighte aige anois. Bhfuil sé chun an pas a thógáil nó bhfuil sé chun tabhairt faoina scór féin? Thug sé faoina scór féin ach ní ghabhfaidh sé sin isteach san linn. Í faighte ag Rabbitte, an fear mór, seans ar chúl. Cúl ag Joe Rabbitte! Chuaigh sé isteach mar lántosach an chéad liathróid a fuair sé, bháigh sé ach sé Eugene Cloonan a rinne an obair deiridh an t-am sin. Ar an ceart agat ansin, gan clogad bainte aige, taispeánann sé sin an spiorad atá in Áth an Rí. Poc ard isteach, cé tá ansin ach Joe Rabbitte, beireann sé air agus lena chos isteach sa líon. Anois. An féidir leis an nGráig teacht ar ais? Bhuel, tá leath ama sroichte ag Johnny McDonald, dar le mo uaireadóir anseo. Bhí sé cúpla soicind gairid ach an rud is tábhachtaí do Bhaile Átha an Rí, ní raibh sé deireanach go leor le go stopfaí an cúl sin a fuair Joe Rabbitte agus rudaí cinnte anois le sé chúilín chun tosaigh. An bhfuil dóthain fuinnimh, deirim, dó le fágtha ins an nGráig le teacht ar ais as seo? Bhuel, más féidir leo teacht ar ais anseo, míorúilt a bheidh ann, mar tá siad dhá chúl chun deiridh anois agus is an-bhearna é sin nuair atá tú tuirseach, traochta, caite amach tar éis tar éis bheith ag imirt ar feadh 75 nóiméad. Tá, is dócha go bhfuil an buntáiste ag Áth an Rí ach leis an gcluiche seo níl aon rud cinnte. Sin an rud cinnte faoi, nach bhfuil aon rud cinnte. Bhuel, is fíor sin agus bhraith mé uait sa ghnáthchluiche gur shíl tú go raibh an cúl sin ag teacht ó Bhaile Átha an Rí so beidh mé ag éisteacht leat. An dóigh, abair anois, a Ger, an dóigh leat go bhfuil an Ghráig, go dtiocfaidh siad ar ais? Ní dóigh liom go dtiocfaidh. Ní dóigh liom gur féidir le aon bhfoireann atá chomh traochta leo teacht ar ais. Má dhéanann siad, má dhéanann siad é sin, beidh caint orthu faoi go deo. Bhuel, síos againn anois chuig Dónal agus ag Mike féachaint céard a cheapann siad sin. Sé phointe idir na foirne, bhfuil aon slí ar ais ag an Ghráig? Bhuel, d'fhéach siad ana-thuirsiúil don chéad tréimhse den bhreis ama ansan agus cinnte tá Baile Átha an Rí anois, mar a déarfá, sa suíochán tiomána. An cúl díreach roimh an leath ama ansan, like, I mean, is dócha más féidir leo dul ar aghaidh agus imirt mar a chríochnaigh siad go gcuirfidh sé sin deireadh leis an gcluiche, is dócha. Caithfidh. Caithfidh an Ghráig anois cúpla cúilín ana-thapaidh d'fháil nó b'fhéidir cúl d'fháil iad féinig chun teacht ar ais sa chluiche. Arís is fiú a lua go mbeidh an ghaoth ag tacú leo ach sé phointe agus ach go háirithe anois tá Rabbitte agus tá Cloonan tagtha chucu féin. Bhuel, bhí mé ag ceapadh ansan agus mé ag féachaint an breis ama go raibh an t-aon seans amháin a bhí ag Baile Átha an Rí ná b'fhéidir Cloonan agus Rabbitte a chur isteach i lár baill, just an bheirt acu isteach ar imeall na cearnóige agus fé mar a tharla sé, tháinig Eugene Cloonan amach agus do bhí Joe Rabbitte istigh ar an lán tosach agus nuair a rug sé ar an liathróid, bhuel, ní raibh ach toradh amháin ar a chuid oibre ansan ach caithfidh an Ghráig anois teacht ar ais agus is dócha an dóchas is mó atá acu ná b'fhéidir Eddie Brennan nó Adrian Ronan, right, saghas cúl mar a déarfá a sciobadh go tapaidh agus beidh seans acu ach murach san, right, beidh trioblóidí acu. Bhuel, seo chugainn anois an cúl arís, Cloonan go Rabbitte agus. Sin é an scéal a bhí ann ag an deireadh. Rinne Cloonan an-mhaith ansan mar bhuail sé an liathróid lena láimh chun spás a dhéanamh dó féin agus nuair a bhuail sé isteach é, is dócha go raibh sé ag dul chun é a chur isteach thar an trasnán ach Rabbitte rinne sé an rud ceart ansan. Bhí bhí seans go ndéanfadh Paddy Dwyer húcáil agus do bhuail sé lena chos isteach sa chúl é. Ach cúl iontach é díreach roimh an leath ama agus cuireann sé, mar a dúirt mé, sa suíochán tiomána so cinnte. Agus is dócha nuair a labhair tú ansan fé Eddie Brennan agus Adrian Ronan agus go mb'fhéidir, B'fhéidir go bhfuil an Ghráig Baile Uí Chaoláin ag brath an iomarca ar a leithéidí siúd. Nuair a fhéachann tú ar an taobh eile den scéal tá, bhí cúilín inspioráideach ansan ag David Donoghue, bhí ceann eile ag Brian Higgins díreach roimhe sin so ní hé gur féidir leo díreach fanacht ag faire ar Cloonan agus ar Rabbitte agus gan an tsúil a bhaint des na leaids eile ach chomh beag. Bhuel, Brian Higgins, d'imir sé an-mhaith ar fad agus sin, sin cúilín an chluiche is dócha an ceann sin, right. Rinne sé, bhuaigh sé an liathróid ó Michael Hyne ansan agus do chuir sé ceann, láinseáil sé ceann an-mhaith ar fad, right, agus. Sin ceann a thug an-sprid dóibh agus d'ardaigh sé an slua agus d'ardaigh sé an fhoireann i gcoitinne agus tá Baile Átha an Rí ag imirt ar an talamh beagáinín níos mó, tá siad ag bualadh é. Do bhain siad Brian Feeney den bpáirc ansan mar bhí sé caite amach, bhí sé tar éis dul suas ó lárchúlaí go dtí leathchúlaí agus bhain siad den bpáirc é. Chuir siad Pat Higgins ar ais ar an 40 slat mar a déarfá agus tá siad ag imirt níos fearr ná aon slí eile nó aon am eile sa chluiche. So aon slí ar ais anois don Ghráig? Bhuel, mar a dúirt mé, cúl tapaidh nó cúpla cúilín tapaidh agus b'fhéidir Baile Átha an Rí chun an rud ligint don luas titim arís ach níl ach 15 nóiméad le dul agus b'fhéidir go mbeidh Pat Nally ag rá leo an luas a ardú, coimeád ar an talamh agus gan aon phocanna saora a thabhairt. Alright, bhuel tá Johnny McDonald tar éis glaoch ar na foirne arís. Mar sin, ar aghaidh linn go dtí ár bhfoireann tráchtaireachta, Mac Dara Mac Donncha agus Ger Loughnane. Bhuel, ar ais linn arís agus tá. Tá Baile Átha an Rí amach maith, tá Jim Neary fós ag caint leis an nGráig Bhaile Uí Chaoláin agus a deir má thagann siad ar ais as seo, sílim go mbeidh orthu an club a ath-ainmniú Naomh Lazarus. Gan amhras. 2 chúl chun deiridh. Bhuel, an t-aon rud atá ina bhfabhar ná go bhfuil an ghaoth acu sa dara leath, ach caithfidh siad cúl a fháil. Ní dóigh liom go bhféidir leo teacht ar ais ag scóráil cúilíní. Caithfidh siad cúl a fháil agus caithfidh siad é a fháil go tapaidh. Bhuel, tá siad sin ag dul amach anois, a chuid focla deireanacha ráite ag Jim leo. Agus cinnte, ar bhealach is trua go gcaillfeadh ceachtar de na foirne seo mar bhí an-choimhlint againn. Bhuel, an-choimhlint ar fad agus athimirt an toradh ceart a bheadh ann ach níl cead acu athimirt a bheith acu. Caithfidh foireann éigin é a bhuachaint inniu. Mar sin, an réiteoir ag fanacht go dtí go mbeidh chuile imreoir ina ionad ceart. Tá 15 nóiméad fágtha ag Baile Átha an Rí. Tá sé chúilín le spáráil acu, 2-20 acu siúd, 1-17 ag an nGráig Bhaile Uí Chaoláin. Cad tá fágtha anois? Brendan Keogh, fear go bhfuil obair agus an-obair déanta aige isteach go Rabbitte arís. Tá sí faighte ag Rabbitte arís. Tá Rabbitte chomh láidir le capall. B'fhéidir nach bhfuil an iomáint aige chomh maith is a bhíonn ag imreoirí eile ach tá neart aige. Ach an t-am sin í faighte ar ais ag Tomás Comerford. Blocáilte ag Rabbitte arís. B'fhéidir go mbréagnóidh sé mé. An pas amach ó Rabbitte go David Donoghue. Uillinn ghéar ag David Donoghue, buailte ag David Donoghue, buailte thar an trasnán ag David Donoghue agus sin é an tús nach raibh ag teastáil ón nGráig, a Ger. Bhuel, an athrú is mó atá déanta ná Joe Rabbitte istigh mar lántosach, mar is féidir leis breith ar an liathróid. Ní féidir leis rith chomh tapaidh agus a b'fhéidir leis cúpla bliain ó shin. Tá sé ag breith ar an liathróid, tá sé ag scóráil, tá sé ag soláthar an liathróid d'imreoirí eile. Sin é titim Brendan Keogh. Scuabtha ach faighte ar ais ag Eugene Cloonan. Is cosúil go bhfuil Eugene anois ag imirt i lár na páirce. Clogad bainte de aige. Isteach arís i dtreo Rabbitte arís. Is an t-am seo tá sí faighte ag an ionadaí Dermot Burns. Í buailte ag Dermot Burns thar an trasnán agus an chaoi atá rudaí ag dul anois Ger, breathnaíonn sé go bhfuil rudaí ag breathnú compordach go Baile Átha an Rí. Bhuel tá scrios á dhéanamh acu faoi láthair. Tá Eugene Cloonan amuigh i lár na páirce. Níl mórán reatha déanta aige so níl seisean tuirseach. Agus sin an áit cheart dó anois agus tá sé ag cur a lán liathróidí isteach i dtreo na lántosach. 8 gcúilín le spáráil agus an réiteoir ansin ag rá go ndearna John Hyne feall agus ní hamháin sin ach sílim, bhuel, nó shíl mé go raibh sé chun ainm John Hyne a thógáil. Tá Diarmuid Cloonan ag imirt go han-mhaith ó tháinig sé isteach ansin mar leath-tosach. Tá sé ag imirt, bhí John Hyne ag obair go dian, bhí tionchar maith aige ar an chluiche, ní fhacamar é ó tharla Diarmuid Cloonan isteach. Is. fíor sin cinnte agus déarfainn gurb é Cloonan féin a thógfas an poc saor. Fear a bhí ag imirt mar lánchúlaí ar fhoireann faoi bhliain is 20 na Gaillimhe anuraidh, chaill siad cluiche ceannais. Ach is cosúil inniu go mb'fhéidir go mbeadh bonn órga faighte ag Cloonan, í sin buailte isteach aige ach tá sí imithe ar chlé, tá sí curtha amú aige. 10 gcinn atá curtha amú anois ag Baile Átha an Rí ach tá siad 8 gcúilín chun tosaigh agus má bhí cúl amháin ag teastáil anois cheapfainn go bhfuil an chosúlacht air go bhfuil dhá chúl ag teastáil ón nGráig. An poc amach buailte is ceann mór, mór fada í sin ag titim. John Feeney ag iarraidh í a chur amach. Seo do John Hoyne. John Hoyne á cur trasna mar is maith atá a fhios aige go bhfuil cúl uathu. Bhuel, tá sé ag Eddie Brennan. Seo den fear a d'fhéadfadh cúl a fháil seachas éinne eile ach an t-am sin buailte thar an trasnán í. An ceathrú scór ag Eddie Brennan, fear go bhfuil an-chluiche imeartha aige. Anois tá sé ag imirt mar leath-thosach ar dheis ach. Ger, tá níos mó ná cúilíní uathu. Bhuel tá, ach bí cinnte de nach caillfidh siad an sprid mar tá spiorad iontach ag an nGráig agus troidfidh siad go dtí an deireadh. Bhuel, níl aon dabht faoi sin, ach tá sé léirithe ag an dá fhoireann seo go dtroidfidh siad go dtí an deireadh mar cheapfainn gur shíl James Young agus gur shíl muintir na Gráige go raibh lá amháin acu ar Chorn Tommy Moore go dtí gur tháinig Cloonan leis an gcúl deireanach deireanach sin. Seo é Brendan Keogh, í fós faighte aige, titeann sé siar, é tugtha chun talún, James Young ag cur léithe, scuaba mór isteach. Ag titim i mbéal an chúil í faighte ag Eddie Dwyer. Tá Eddie Dwyer i dtrioblóid sa gcoiste, níl aon dabht faoi sin. Seo do Dermot Cloonan. Dermot Cloonan amach go Shane Donoghue. Shane Donoghue á scuabadh amach an taobh. Í faighte ag Pat Higgins. Pat 35 agus tá sé ag rith thart mar a bheadh leaid atá 15 bliana. Liathróid ard ag titim isteach, ba chóir go mbeadh sí seo ag Dwyer. Tá Cloonan ag léimt chomh maith. Cloonan cuireann sé amach í. Shane Donoghue anois, an bheirt ionadaí. Bhuel, ah, déanta go hálainn ag Shane Donoghue ansin go Paul Hardiman. Fear eile a d'imir an-mhaith. Líne leathchúil Bhaile Átha an Rí i ndáiríre, go háirithe Higgins agus Hardiman, d'imir siad go maith. Isteach i dtreo Rabbitte. Tá sí faighte aige, an ndearnadh feall air. Rabbitte lena chois amach. Rás atá Joe Dermot Burns, Johnny Ronan. Buailte go buailtín posta! Oh! D'fhéadfadh sé sin a bheith imithe isteach agus dá mbeadh, bheadh deireadh leis an gcluiche seo ach ní dheachaigh sí isteach, bhuail sí an posta, í scuabtha amach ag James Ryle. Leanfaidh muid den imirt fós, Dermot Cloonan ag titim. Ach siar ansin tá Eugene Cloonan. Fé mar dúirt tú, Ger, níl sé tuirseach, tá fuinneamh aige, seans aige í seo a ghlanadh. Tá sí scuabtha isteach aige. Isteach arís i dtreo Rabbitte. Níl aon ghá faighte ag Dermot Burns. Buailte ag Dermot Burns thar an trasnán. An dara cúilín aige sin. Ach d'fhéadfadh sé a bheith níos measa, Ger. D'fhéadfadh sé i bhfad níos measa. Tá Joe Rabbitte istigh ansin. Tá an-raic ar fad déanta aige. Féach ar, tá, bhuel, seo, seo an cúilín ón, ón fear ionaid. Cuireann sé é thar an trasnán. Ach Diarmuid Byrnes ag imirt go han-mhaith. Now taispeánann sé sin an neart atá i Áth an Rí. Tháinig Shane O'Donoghue isteach ag imirt ar fheabhas. Tháinig Young Burns isteach ag imirt an-mhaith agus Diarmuid Cloonan ar fheabhas ar fad. Agus beidh seans anseo againn, Ger, b'fhéidir, féachaint ar an seans ar chúl a bhí ag Diarmuid. Bhuel, bhí an-seans aige ansin. Rinne an cúl báire Johnny Ronan, rinne sé an-mhaith, tháinig sé amach, bhuail sé an polla agus ansin Paddy Dwyer ansin agus ghlan sé amach é. Now, an bhfuil Eugene Cloonan gortaithe? Níl, tá sé ceart go leor. Bhuel, b'fhéidir gur crampa atá air ach an oiread le imreoirí eile, a chuid déanta aige ar son a chlub. Í sin buailte amach aige, Brendan Keogh á bualadh, Brendan Keogh an-chluiche ar fad imrithe Brendan Keogh i lár na páirce. Cloonan ag tarraingt uirthi fad na talún agus aithním ar chaoi eicínt, Ger, aithním go bhfuil muintir na Gráige, go bhfuil ceann faoi orthu anois, go dtuigeann siad go mb'fhéidir go bhfuil sé imithe tharastu. Bhuel, tá lagmhisneach ag teacht orthu anois gan amhras agus cén fáth nach dtiocfadh? Tá siad 8 gcúilín chun deiridh agus conas a bhféadfadh siad teacht ar ais, go háirithe tar éis cluiche chomh dian sin a imirt? Agus ag breathnú ansin ar an athimirt, bhain drochghortú ansin go Alan Hoyne, fuair, bhí sé ar dheireadh na tarraingte sin ag Cloonan. An ceart agat ansin faoi Brendan Keogh. Thosaigh sé go ciúin ach tar éis an chéad 10 nóiméad tá sé ag imirt ar fheabhas ar fad agus a lán lán liathróid curtha isteach go dtí an líne lánchúil aige. Mar sin, cóir leighis á chur ar Alan Hoyne. Fear cluiche ciúin aige, bhuail sé go leor den liathróid inniu agus caithfear a rá gur choinnigh sé Joe Rabbitte an-chiúin fad is a bhí Joe Rabbitte air. Seachas cúilín amháin, ní mórán eile a rinne Joe Rabbitte go dtí go ndeachaigh sé isteach mar lántosach ach nach ait a bhí Paddy O'Dwyer ag imirt chomh maith sin, tá Rabbitte ag déanamh scrios air. Tá sé, tá sé lárd agus airde. Anois, siod é Denis, Denis Byrne. Denis á cur isteach le lámh amháin ach é sin scuabtha amach ag Brian Higgins. Bhuel, fear, feairín beag é Brian ach beidh, bhuel, tá bainte aige, bhuail sé sin Johnny McDonnell. An imirt ag leanacht ar aghaidh? Níl, no, ní féidir. Agus is maith an job nach raibh sé sin ag taisteal mórán níos tapúla, deir, nach mbeadh, bheadh pian ina dhroim. Cé mar chluiche atá ag imirt ag Brian Higgins, fear an-bheag ar fad ach inniu tá tá croí iontach aige agus imreoir iontach, scileanna iontacha aige agus misneach iontach aige chomh maith agus sárchluiche imeartha aige. Caite isteach aige, seo do Eddie Brennan. Eddie Brennan an ruathar aonair. Tá duine buailte aige, tá beirt buailte aige. Ó, feall sách gránna ansin déanta ag Dermot Cloonan air agus ceapaim go mbeidh ainm Dermot Cloonan ag dul sa leabhar. Ní deas an feall é sin a rinne Dermot an t-am sin. Ní dheas an feall é sin. Is feall dainséarach nuair a bhuaileann tú lámh an fhir go bhfuil an liathróid aige agus an ceart déanta ansin ag Johnny. Agus cárta buí agus é tuillte ag Dermot Cloonan. B'fhéidir mar a deir siad deir gur feall proifisiúnta a bhí ansin. Gan amhras. Sin an rud ba cheart do Eddie Brennan é a bheith a dhéanamh i bhfad níos minicí. Is minic a imíonn sé den chluiche ar fad agus tá talent iontach aige agus ní i gcónaí a thaispeánann sé é. Anois Adrian Ronan agus tá cúl ar intinn aige, caithfidh sé, ah, í buailte go dona ag Adrian, í fós ansin, cúl ach tá cúl faighte! Bhuel tháinig an cúl as, bhuel, b'fhéidir go dtiocfaidís ar ais. Sílim gurb é James Young a chríochnaigh go dtí an líon ar deireadh í, droch. Bhuel, thug sé faoi chúl, drochbhuille a bhí ann, tháinig sé ar ais, sábháladh é, tháinig sé ar ais agus críochnaíonn sé sa chúl, sin an rud is tábhachtaí, is cuma cé fuair é. Anois, Crimmins leis an bpoc amach, 2-23 le 2-18, 5 chúilín eatarthu. An bhfuil an Ghráig in ann teacht ar ais arís? Brendan Keogh í buailte aige, amach go Shane Donoghue. David Donoghue, déanta go deas ag Donoghue, uillinn an-ghéar aige ach í buailte ar fóraoil aige. Bhuel, d'fhéadfadh freagra an-sciobtha a bheith faighte aige ansin. Sin an t-aonú ceann de réir mo chuid figiúirí atá curtha amú ag Baile Átha an Rí ó thús an chluiche. 8 gcinn curtha amú ag an nGráig ach an 5 chúilín sin fós le spáráil. Paul Hardiman, fear eile gur imir ardchluiche. Í sin faighte ag Denis Byrne. An bhfuil 5 nóiméad imeartha ag Denis Byrne? Ceann íseal isteach arís. Tá's acu go bhfuil cúl uathu. Í sin ag titim istigh. Seans anseo ag Adrian Ronan. Titeann sé ag an nóiméad cúiteamh. An imirt ag leanacht ar aghaidh agus Crimmins. Ó, bhuel, bhí mí-ádh an t-am sin, a deir, ar Adrian Ronan nuair a thit sé. Bhí mí-ádh air agus cheap mé, bhí mé ag féachaint ar an réiteoir, tagann an liathróid seo go Denis Byrne, tagann Adrian trasna an chúl anseo, déanann sé, bhuel, ar déanadh calaois air, nílim róchinnte ach níor tugadh an poc saor dó ach tá poc 65 anois don Ghráig. Now níl ach 5 chúilín eatarthu agus má chuireann sé é seo thar an trasnán, ní bheidh ach 4 chúilín ann. Ní bheidh ach 4 chúilín ann anois agus an dóigh leat go ndéanfaidh sé sin ná an ligfidh sé di titim i mbéal an chúil. Bhuel, feicfidh muid linn. Bhuel, tá sé á cur isteach gairid. Tuigeann siad go bhfuil cúl eile uathu. Tá Paul Hardiman ag cur léi amach ansin ach í faighte ar ais ag Alan Hyne. Alan Hyne go Tomás Comerford, an leathchúlaí láir. Anois is cuma faoi uimhreacha ná ionaid, tá chuile imreoir ag déanamh a ndícheall ar son a gclub. Denis Byrne anseo, imirt chrua ansin agus poc saor isteach bronnta ag Johnny McDonnell. Sílim gur mheas sé ansin go raibh an tarraingt beagáinín róscaoilte. Agus anois deir, bhuel, b'fhéidir anois go bhfuil seans ar chúl mar. Bhuel, an dtabharfaidh sé fé chúl arís, sin an cheist, nó an dtógfaidh sé an cúilín? Bhuel, tá muid gar go dheich nóiméad isteach sa dara tréimhse, mar sin fágfaidh sé sin 5 nóiméad aige. Tabharfaidh sé faoi chúl, déarfainn. Tá, déarfainn go bhfuil leath de dhaonra Bhaile Átha an Rí ag seasamh istigh i mbéal an chúil. Mar sin, 10 nóiméad, Adrian Ronan ag teacht, í buailte aige, í buailte aige, í blocáilte, bhuel bhí an oiread sin díobh, seans arís acu, blocáilte arís an dara huair, scuabtha amach ag Jerry Keane, an seanfhondúir, an fear a d'imir anseo le Gaillimh siar i 1991 nuair a chaill siad cluiche leathcheannais na hÉireann. Poc sleasa atá ann don Ghráig Baile Uí Choileáin. Bhí dhá phoc saor ansin acu, Ger, b'fhéidir dá mbeadh an dá chúilín tógtha acu. Sin an rud, tóg na cúilíní agus b'fhéidir go dtiocfaidh cúl níos déanaí. Tá 5 nóiméad fágtha fós, tá dóthain ama ann. Ba cheart dóibh na cúilíní sin a thógáil. Tuirse anois ag teacht ar na himreoirí. James Young a thógfas an poc sleasa. Tá í buailte go híseal aige, í buailte aige go Dermot Hyne. Now, seans ag Dermot Hyne, í buailte go hard ag Hyne, buailte thar an trasnán ag Hyne, scór faighte ag Dermot Hyne, laghdaíonn sé go ceithre chúilín é. Tá cheithre nóiméad glan fágtha, tá cheithre chúilín eatarthu. Bhuel, má fhaigheann siad cúl eile, Ger. Má fhaigheann siad cúl, is féidir le aon rud a tharlú sa chluiche seo. An mbraitheann tú cúl, Ger? An mbraitheann tú go bhfuil cúl eile iontu? Bhuel, beidh, cinnte beidh seans eile acu ar chúl a fháil. Anois an poc amach ansin. Í faighte ag Eugene Cloonan. Fós ag Cloonan agus í buailte isteach aige sa gcoirnéal. An píosa imeartha sin ag James Ryle. É sin a bhuachaint. Cinn David Donoghue. Ruathar aonair, ruathar aonair iontach agus é chomh deireanach seo sa gcluiche. Í buailte isteach aige, blocáilte amach. Ach anois is cosúil go bhfuil níos mó tuirse. Bhuel Eddie Brennan ansin, d'imigh sí uaidh an t-am sin. Faighte ag Tomás Comerford, leathchúlaí láir, leathchúlaí láir tosaí, an-húcáil ansin ag Paul Hardiman, fós ag Comerford, Comerford, siar go Johnny Butler, tá sí faighte ag Butler, éalaíonn sé ó bheirt, anois éalaíonn sé ó thriúr, an pas ar ais go Comerford, Comerford, an-húcáil ansin déanta ag Dermot Burns, sin an cineál imirt a ghnóthaíonns cluichí ceannais. Johnny Butler, Johnny Butler anois duine buailte aige, beirt buailte aige, chuaigh sé rófhada leis an liathróid, shíl mé sin, tá, aontaíonn Johnny McDonagh liom agus. Mí-ádh ar Johnny Butler ach b'fhéidir an-seans caillte ansin acu, Ger. Bhuel, seans caillte acu ach an-tackle ansin ó Brian Higgins. Tá an-tuirse tagaithe ar Brian ach lean sé Johnny Butler agus chuaigh sé rófhada leis an liathróid agus poc saor an-thábhachtach ar fad ansin do Achonry. Agus is deas a fheiceáil anseo go bhfuil Paul Hardiman sásta cóir leighis a chur ar an imreoir na Gráige. Bhuel, tá spiorad iontach sa chluiche. Tomás Comerford atá ansin agus léiríonn sé sin gur an-chairde iad seo. Tá iomaíocht ghéar ann ach ní raibh buille salach i ndáiríre ó thús an chluiche, Ger. Sin díreach, bhí mé chun díreach é sin a rá. An spiorad iontach idir an dá fhoireann, gach éinne ag déanamh a ndícheall ach níl aon rud salach ann ach a seacht ndícheall á dhéanamh ag gach imreoir a tháinig ar an bpáirc inniu. Diarmuid Cloonan mar sin, ceann eile mór millteach ard, bhfuil an fathach ag éirí? Tá an fathach ag éirí, tá sí ina ghlac aige, tá sé fós aige, an pas amach aige go Brendan Keogh, buailte arís ag Keogh, seans ar chúl, cúl! Agus sin é, sin é, sin é, sin é, é scóráilte ag, sílim gur David Donoghue atá ann agus, bhuel, Ger, tá deireadh leis, Rabbitte arís. Rabbitte arís, istigh mar lán, sin an fhadhb ceart dó. Is ar chaith sé í sin, Ger? Níor chaith sé. No, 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 níor chaith sé. Rinne sé é go an-thapaidh ach níor chaith sé é. Agus idir dá linn é curtha amú ag an nGráig, iarracht eile is muid ag féachaint so sin 9 gcinn atá curtha amú. Ger, tá muid beagnach réidh. Tá sé in am agat an cinneadh deacair a dhéanamh cé atá tú chun roghnú mar laoch na himeartha. Bhuel, is laochra na himeartha ba cheart a bheith againn. Gach éinne a tháinig ar an pháirc inniu. I rith an chluiche d'imir imreoirí áirithe, d'imir siad go hiontach ag am áirithe, ach i rith an chluiche go léir, ó thús go dtí deireadh, díreach go dtí an tackle sin, Brian Higgins, uimhir 5 do Achonry, bhí sé ar fheabhas, ar fheabhas ar fad agus beidh cuimhne go deo aige ar an lá seo agus bhronnfainn Man of the Match air agus tá sé tuillte go maith aige, déarfainn. Gradam TG4 AIB, Laoch na hImeartha bronnta ar Brian Higgins. Ah, bhuel anois, beagán scliúchais anseo. Agus ba thrua dá gcríochnódh sé mar seo, mar i ndáiríre bhí cluiche iontach spóirtiúil againn go dtí seo agus ba thrua dá dtarlódh sé. Eugene Cloonan atá thíos, ní fhaca mé go díreach céard a tharla. Níor tháinig, níor tharla aon rud, ní raibh mórán ann. Ach féach ar an scór sin, 3-23 go dtí 2-19. Nach iontach an cluiche a bhí againn anseo inniu. Eddie Brennan, bhuel b'fhéidir gur tharraing Eddie beagáinín déanach ansin. Tharraing sé siar, ceart go leor. Tharraing sé siar beagáinín déanach so. Frustrachas a chur isteach b'fhéidir ar Eddie Brennan mar bhí an feall déanta ag Eugene Cloonan air. Anois cad a dhéanfaidh Johnny McDonald? Mar má chuirtear Eddie den bpáirc d'fhéadfadh nach mbeidh sé an cárta buí agus b'fhéidir gur maith sin nach nár cuireadh den bpáirc é mar i ndáiríre ní bheadh sé féaráilte. An liathróid á caitheamh isteach anois agus muid sna soicindeachaí deireanacha anseo agus níl aon dabht faoi Ger, tá Baile Átha an Rí go maith. Tá siad ar fheabhas ar fad. Fuath Áth an Rí ar a lán des na foirne contaetha atá sa tír. Foireann ar fheabhas ar fad. Seo an trí craobh uile-Éireann atá buaite acu anois. Tá dhá cheann as a chéile buaite acu. Ceann des na foirne, déarfainn féin gur iad an foireann club is fearr a bhí ann ó thosaigh an comórtas seo. Bhuel, is moladh cinnte é sin mar bhí foirne breátha ann, bhí an Charraig Dhubh, bhí Rógairí nó Fánaithe an Ghleanna ba chóir dom a rá as Corcaigh, bhí Gleann Mór as Cill Chainnigh, bhí na Seamróga as Cill Chainnigh, bhí Sáirséalaigh na Gaillimhe agus dar le Ger an fhoireann is fearr. Bhuel, seans acu anois ag an nóiméad deireanach is siod é Declan Higgins, fear ionaid, níl 'fhios a'm cé chomh maith an áit, seans aige sin b'fhéidir an scór deireanach a fháil, í buailte ard aige, cé chaoi dtiteann sí, breathnaíonn sí sin go maith, téann sí thar an trasnán chun 3-24 a dhéanamh de agus bua 8 gcúilín, tá imreoirí Bhaile Átha an Rí ag ceiliúradh, is maith atá 'fhios acu go bhfuil an cluiche thart agus tá sé thart go deimhin agus é buaite, é buaite go slachtmhar agus tá an éacht a rinne Sáirséalaigh na Gaillimhe déanta ag Baile Átha an Rí anseo, dhá chraobh uile-Éireann curtha droim ar ais acu. Is foireann iontach iad anseo agus Ger. Bhuel, gach éinne atá ag féach, a bhí ag féachaint ar an gcluiche inniu, beidh trua, is an chéad rud a bheidh ina n-intinn ná beidh trua acu don Ghráig mar le 3 nóimeat le fágtha sa chluiche bhí gach éinne cinnte go raibh an bua acu agus áthas ar gach éinne gur go mbuafadh paróiste bheag é ach sciobadh uathu é. Fuair. Fuair fuair Eugene Cloonan an cúl, chríochnaigh siad ar comhscór agus san am bhreise níl aon dabht go raibh Áth an Rí i bhfad níos fearr. Bhuel níl aon dabht faoi agus anseo an scór deireanach anseo, Baile Átha an Rí 3, 24, An Ghráig Baile Uí Choileáin 2, 19, síos linn go dtí cúpla duine as Baile Átha an Rí a bheas sách sásta cheapfainn. Sea, seasamh taobh liom, duine acu san atá ana-shásta, Brian Feeney, a long trip home, I'm sure at this moment it was worth every second of it. Well, this is what makes it worth it, Micheál. I'm delighted. It looked like we were dead and buried in normal time there, but it just shows the heart that's in this team, and we knew we had it. We never believed we would lose. So that carried us through when we were lucky to get the goal in normal time, and I think we proved ourselves in extra time. Yeah, I think maybe he accepted that that great stroke of good fortune came to you in the 60th minute, but once it came into extra time, you seem to be a different team, a more focused team. Is that fair? Yeah, it is. I suppose we were lucky to get the goal, but I mean, in the first half, we could have been we wasted a lot of chances, but yeah, definitely we got the goal and we knew we were let off the hook and we had our second chance, if you like, and thank God we took it. Okay, and are you going to hang around for a few days? I'll hang around for a couple of days. I better go back to work on Thursday, but I'll miss the lads, but I will have a good night tonight and a good night tomorrow and delighted we won the third All Ireland, puts us down as a great club team. And I'm sure you'll appreciate the fact that your fellow halfback Brian Higgins has received the Man of the Match award. It was a fantastic performance throughout that half-back line. Yeah, Brian's a fantastic player. For a small man, he can leap fairly high into the air, and I'm delighted for him because he's been probably one of our most consistent hurlers over the last 4 or 5 years. I think it's only a short matter of time before he's a regular in the Galway team. All right, well, go raibh maith agat Brian agus comhghairdeachas a seasamh taobh leat tá fear eile ana-shásta ar fad. Pat, congratulations. It was a tough, tough victory at the end. Is it the sweetest of the three? Well, most assuredly is. I mean, we had to dig deep into our souls there to get a result. But it was a wonderful result at the end of the day. We had to work extremely hard, and I'm absolutely thrilled to bits for the guys, the way they dug so deep and got the result at the end of the day. So I'm absolutely thrilled to bits. Our analyst Ger Loughnane has just finished saying that he thinks that Athenry are the strongest team that ever competed in this competition. Would you go along with that? Well, I don't know. All I know is that they've won three All-Irelands in 5 years, and it's a great testimony to those guys. They've done it two in a row. They've equalled Sarsfields feat, which is a wonderful achievement, and was a wonderful achievement by Sarsfields. And for so many years they were vilified in their own county. Between the winning the first title in '87, their second in '94, we thought the second had never come. But now we have three All-Irelands, and we have two back-to-back, and I'm thrilled to bits of those guys. Your heart must have been in your mouth until Eugene scored that goal at the end of normal time. Most assuredly, all. But we showed a lot of battle, I thought, in the final 5 minutes of that game. There was lots of times during that second half that we lost our shape completely and we never looked like getting scores. And they hurled with an awful lot of heart and they can take great credit for their performance here today. But I'm deeply indebted to Eugene for that goal in the end. How good are you? Will you come again next year? Well, we'll be most assuredly trying to go for four in a row in Galway, and if we're lucky enough to achieve that, that's our number one goal, and we go from that then, and we go on and have a look at the All-Ireland series. Okay, go raibh maith agat Pat. Well, fé mar a fheiceann sibh tá Seán Mac Thaidhg díreach tar éis an corn a bhronnadh ar Joe Rabbitt, mar sin cloisfimid cúpla focal ó Joe. Tá an-áthas orm an corn seo a ghlacadh chun foireann Bhaile Átha an Rí! Ladies and gentlemen, I don't know what to say. Halfway through the second half, I thought I'd be saying nothing. And thanks be to God, with that team Athenry, we came back here and we took this cup. I'd like to thank a few people in Athenry who brought us this far. Those lads are our selectors, Matty Gannon, Jackie Shea, Martin T. Kelly, and of course the manager that left no stone unturned for this championship, and that's Pat Nally. I'd like to thank our club, Athenry, for preparing us in every way for this game. And by God, we wanted to be prepared for it. It's a day in the history of Athenry that I suppose we'll never see again. It's the third time we took this cup. So I think we have answered our critics back home. Now, I'd like to thank our sponsors Aircel. They have cameras this year and I suppose you know we're delighted to be carrying it here in Croke Park and up here on the podium. We'd like to give them a, a round of applause. We'd like to thank the, the AIB for sponsoring this tournament and give them a round of applause. I'd like to thank Graigue-Ballycallan. It's a heartache for them. But like we've been lying off on the other end of the stick as well. We're sorry for them, but we had to take the cup today. Three cheers for Greg. Hip hip! Hip hip! Hip hip! Now, today is a happy day for every family in Athenry. But there's one family in Ennis that I'd like to remember today. All right, well, fágfaimid an focal deireanach sin le Joe Rabbitte. Ach tar éis an bhriseadh seo, táimid ag teacht leis an gcluiche ceannais beo, an cluiche ceannais peile Crois Mhaoilíona agus Raonaithe Nemo, díreach tar éis an bhriseadh seo.